ZDF panin ah i damkim tek hiam ci-in ah na khut taklam uh hong nohset masa ung ei. Cibai, cibai. Zomi u le nau a kuamah peuh a damkim ciat dingin ah hong lamen ung. Tu-in ah Pasian hehpihna tawh kalsim a i neih ahi ZDF live mipi tawh kimuh khopna khatvei nei kik thei ding hi manin ah i biak Pasian min phat hang. Tuni-in ah i live kipat nadingin ah hunte kipan nuam ta hi manin ah consultant Pu Daniel Mang in ah thungetna hong neihsak hen la, tua tawh hunte kipan to in ah a ban a banin paito ni cih tawh Pu Daniel a sam hi ni. Topa mai-ah kun ni. Vangliatna minthanna tawh kidim kote biak Topa Pasian. Topa nong hehpihnate hangin ah tuni tak zong khatvei Zogam Development Fund Committee makaihna tawh Zogam Zolei a dingin ah fund zonna, sum le pai zonna ahi zongin minam khantoh nading, minam phattuam nading, minam kalsuan nading mabante kikum dingin le thu le la genkhia dingin ah Topa ka kithawi uh a, Pa Pasian ko tha ko ngal tawh bangmah sem zo lo ding ka hih manun, tuni takin ah Topa ko hih tengah thugen dingte, lasa dingte ka hi uh zongin thu le la ngai ding mimalte a kuamah peuh Topa nangman hong ompih ta in. Pa Pasian hih hun sungah mei ahi zongin, internet ahi zongin, kim le pam thusia lasia, huihpi guahpi a kipanin ah dawimangpa zetna, dawimangpa nawkaisakna, thu nawkai bangmah om lo in ah hun nuamtak ka zat theih nadingun ah Topa nangman hong ompih ta in. Ka gen ding uh thu le late in ah Topa Pasian, ka minam itna uh khangsak, ka gam ka lei uh puahnopna, puahzawhna hong suaksak ta inla, ka minamte uh kithutuahna hong suaksak ta inla, Pa Pasian, nangmah hong phawk minamte ka nuntak zia ding uh a genkhia ka suahzawh nangun Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta in. Jesu min tawh ka hun ka vai kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. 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 Khai le guai, khatvei kipan kik thei ding hi manin ah mate, nitak, tu nitak in ah ko kiang lamah, US lamah le nitak, Asia lamah hi le bel sun hong hi ven cin maw. Khatvei kimukhawm kik thei hi manin ah nakpi takin ah lungdam hang ei. Na share ziahziah un la maw, hih live pen nen ciangin ah thu hoih nono, la hoih nono tampi tak kiza beh lai ding. Tua khit banah den ciangin ah la hoih nono mate, tuamtuam la ngai kha lai ding hi manin ah nakpi takin ah lunglut huai mahmah hi cih tua tawm hong gen masa nuam ing ei. In tu-in ah i kipat nangin ah la khat mate, Pu Leng Tong Pau no hisak la khat tawh ngaikhawm ni in ah, tua kikal in ah i lawmte share kawm ni maw. Zomi thupha ngah minam, Zomi Pasian zat minam, a hau a lian pil a siam Zomi hi hang. Muhna tawh kalsuan hi lo, upna tawh kalsuan Zomi, Topa muang lametna tawh by faith being full. Kim le pam a namdangte, i kiangah thu um lote, Pasian, Pasian a nei Zomite hi. Hong mu hong thei tel mite, thupha ngah minamte hi. Hong ci le thupha ngah Zomi i pan ding hi. Zomi thupha ngah Zomi, Zogam thupha ngah Zogam, Zolei thupha ngah Zolei hong suah ni ciang. Pupa thei lo singgam ah, sanggam melmak vangkhua ah, simmawhte hong tokai ding. Zomi maipha mu nuam lua, hong mai-et nuam kitu in, khat le khat kihehsuah in kap liang ding uh hi. Zomi thupha ngah Zomi, Zogam thupha ngah Zogam, Zolei thupha ngah Zolei, hong suah ni ciang. Upa thei lo singgam ah, sanggam melmak vangkhua ah, nuai lut thalkiat Zomite om nawn lo ding. Minam dangte Zogam ah hong pai hong zin hong awh ding. Tulaitak a hong simmawhte hong tokai ding. Zomi maipha mu nuam lua, hong mai-et nuam kitu in, khat le khat kihehsuah in kap liang ding uh hi. Zomi maipha mu nuam lua, hong mai-et nuam kitu in, khat le khat kihehsuah in kap liang ding uh hi. Guai, zak le masa hiam. Siamte in ah Zogam ah, mataw, hih bangin ah mite in ah Zogam ah ut mahmah ding uh a, Zomi ut mahmah ding uh a cih khawng mate, mangmuhna a bang phial zen in ah, i la siam Pu Lengtong in ah hih bangin ah hong saksak manin ah nakpi takin ah, ama om nawn loh hangin ah i lungdamna a ko phapha hi hang. In hih pen a hoih mahmah la khat hi maw. Nidang ciang na zong ngaingai liang in ah zaknop semsem, ngai semsem liang zaknop semsem la khat hi cih zong tua zong kizasak hang ei. In ah tu-in ah i mabante paito ni hang in ah, den ciang in ah, live sung khawng panin ei zong in ah star khawng pia nuamte zong mate. Tua hi leh tua ciang in ah, tua i blog mataw, i fundraising na i hih ahi a sehte pawl ei zong in ah, kei tua zah tua zah ci in ah a kihel nuamte zong in ah na na ready un la, tun zong star khawng hong pia ziahziah khawng zong om ta na maw, hih tung khawng ah nakpi takin ah lungdam ung cih zong hong tangko phapha nuam ung ei. Star tampipi zong na na piapia lai vo, hong piapia lai vo, piapia lai ni, mataw, kizawn ziahziah lai ni. In ah tu-in ah Pu Khat Thang kiang panin ah thugenna ngai ni hang in ah, ama hi hoihsak dandan bangbang in ah hun hong zat ding in ah i speaker Pu Khat Thang a sam hi ni. Hello, hello, hello. Shalom, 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 Zomi. I dam tek hiam o? Tuni in ah America gam panin ah shalom ci in ah, ka khut tanglam lam in ah leitung bup Zomi u le nau khempeuh hong nohset ung ei. Topa in ah i omna tek ah hong kem tek hen la, a dam lote cidam in, a lungsim zawngkhalte lungsim hat in ah, mataw, i deih i sapnate i biak Pasian in ah note tungah hong pia ta hen ci in ah, a masa in ah thungetna le thupha hong paih nuam masa ing ei. In i theihsa mah bangin ah tuni tak ZDF in ah i Zogam ading in ah a kisam sum le pai kaihkhopna live a nitak 13na hi in ah, Pasian in ah hih ciang dong hong tonpih ahih manin ah i biak Pasian tungah lungdam i ko a, tua khit ciangin ah Hiah ZDF committee member khempeuh, chairman a kipan member khempeuh tungah zong a hanciamnate uh, mataw a kipiakkhiatnate uh thupi sa in ah lungdam ko nuam hi hang. Bek tham lo in ah media lam le mataw share, like, comment hoih tuamtuam tawh thang pia, bek tham lo in star te ong pia, ahi zongin ah a thupi mahmah hi. Sum le pai tawh a sehseh, a khawkkhawk, mataw kuat tampipi ong pia, ong piakhia Zomi le Zogam a zun nuam minam it khempeuh Topan thupha ong pia hen la, a pia kha nai lo, a pia lai dinga kiginggingte zong Topan a thakin thupha ong pia ngiat ta hen o. Tuni takin i minam ading, i gam ading na lungsim khensatna nitak Topan ong hisak ta hen. Lungdam hang. In ah zanhal nitak in ah Zogam Development Committee International ci in ah ZRO nuai-a a kiphuan Zogam Development a sem ding, i gam khantoh nading, i minam lawhcin nading, khantoh nadinga mapang committee tawh ZDF te thu nasia takin ah zanhak dek liang phial mah in ah ka na tukhawm uh a, Pasian hehpihna tawh thangah nading thu le la tampi tak om hi cih mipi tungah hong hawm sawn nuam ung. In ah i gam vai ahih manin ah i gam sungah koici bangin hih leng mataw lum uh i, hih i minam khantoh nading, i cidam nading, i pil nading mataw cianmai i, pingia i mataw tua lamte pawl a koici banga muibun le mazang takin kalsuan thei ding hiam cihte nasia takin kiholimna om a mataw tuate i sepkhiat zawh nadingin a masa in i gamah i naingan yi a thini i gam vai hong hoih kul bek tham lo in ah i pu i pa i phuhsa ahi i Zogam pen eima i thuneihna khut sungah hong om kul ahih manin ah tua dingin ah a mapang a hanciam i hi hi cih tua i mipihte a kuamah tek in ah i theih ding in ah tuni in ah hong gen nuam kikkik hi ung. Tuni in ah Zo puan i cih diam, i minam puan hih kong silh pen ka deihna uh in ah mataw hiah chairman pu in zong silh in ah kong silh ngeingai ciat pian vua maw. In hih minam puan pen kei a hi a ci khempeuh pen midang sadang hi lo hi hang cih tua hong tangko nuam ung ei. Hih kong silh puan pen aw ka minam puan hi ei na cih nak leh nang le kei i kigalbawl nading thu khat zong om nawn lo pah hi ci-in ah tuni in ah hih pan hong tangko nuam hi ung. Tua ahih manin ah hih i nam puan kei a hi, tua ka pau a kitel mataw kamphen kul lo a tel a thei na hih nak uh leh ei pen si khat sa khat tun sung khat piang Zomi Zotate i hi a, tua in ah hong gawmkhawm ding in ah tuni in ah lametna tawh hong dingkhia ka hi uh a, Zomite kipum khatin kisa khatin nam khat sa khat si khat sa khat i hih na pen teltaka thei a mataw gal le sa banga kingaihsut ding mataw in kilangbawl kei ding te hi peuhmah lo hi hang. Nam khat sitset i hih manin ah i nam, i minam, i Zogam, i Zomi khantoh nadingin ah tuni in ah hanciam ni, mapang khawm ni mataw ci-in ah tu in ah a thak in ah kong zawn kikkik uh hi. I buaina pen tu laitak i thei ciat a, i gam sungah hih Kawlgam huam in ah SAC ci-in ah Kawl galkapte in ah ukna teng buluh ciangin ah i gam sungah nasia takin ah minam tuamtuamte kawmkal ah buaina tampi om hi. Tua kawmkal ah ei i buaina pen i tel semsem ding i deih in ah, naingan yi party buai a kibuai hi lo ci ni maw, ZCD te, NLD te, USDP te cihte pawl tawh a kibuai maimai hi lo in ah, tu laitak i buaipih pen ahih leh Zomi le Zogam ei i pu i pate i phuhsa i gam hong kikek, hong kisim, hong kibuluh, zawhthawh thu tawh zum le hiam tawh thau tawi-a hong kiluh ahih man tuate sung panin ah Zomite hih pen i minam hong kiguksak nuam ta, i minam hong kisusia nuam ta, hong kimangthangsak nuam ahih manin ah ma pangkhawm ding hi hang. Hih pen party vai hi lo, mataw, in kipawlna khat le nih hang cih bang peuh hi peuhmah lo in ah, hih pen a miuta i hi, i minam vai hi cih i tel sitset dingin ah tuni in ah Zomi u le nau khempeuh a thakin kong hanthawn nuam uh hi. Tua ahih ciangin ah i live zong hong share sak un la, 300 val bangin nong en uh a lungdam mahmah hi ung maw, hong share sak uh, a share nai lo ten ah. Tua teng i minam vai tua hi cih i tel ding gen nuam hang in. Tawmkhat news lamah, tawmkhat Kawlgam vai koi bang hi diam cihte pawl paito ni in ah, tu kha, November kha, mai kha sung, tu kha hi ta maw, tu kha sung bang in ah, mataw, in India gamah SAC le a langlam kipawl, a do, a leh dote India gamah kimuhkhopna om ding cihte khawng kigen a, mataw, NCA sungah letmat a thu, ERO te, Tayinta le netkaite kipawlna nga bang zong kihel ding cih, tua sang zong a tamzaw kihel thei lai ding cihte pawl India gamah tu kha sung in ah kibawl ding cih khawng kigen ta a, tuate pawl zong i Kawlgam, hih Myanmar naingan ci ni maw, hih i Kawlgam pen kikhelna lam manawh toto ahi diam maw cihte pawl i ngaihsut theih kak dingin ah kizasak nuam hang. Khit ciangin ah hih Kawlgam vai tawh kisai in ah Myanmar naingan saya lotlat tawh songsan sisimu jandaya sunga mapang a cia ke ci ni maw, ulian khat ahi IMM a kici kipawlna pana ulian Nicholas Komjan a kici pan ah, amah pen NUG te i cialna tawh Kawlgam vai, mataw, a va pai in ah Kawlgam sungah thupiangte va lih la, mataw, va thu va kan in ah a bawlna bang mukhia mawk hiam cih leh zanhal in New York ah tadensa Shanlen puai a gen a, a lang nih a, mataw, SAC ngongtatte hi ta leh SAC a lang do ngongtatte zong om hi ci mawk ahi ve, ama muhna maw. A lang nih tuaktuakin mipi tungah ngongtatna a bawl kimu hi ci. Tua khawng aman hih New York ah tadensa Shanlen puai hong genkhia cihte pawl hi in ah, tua ciangin ah khat leuleu ah Kawlgam a ding a Kula Tamega ah, Kula a thu tantama ahi Julia Bishop bangin ah October 29 ni in ah Kula Tamega thuithui ngila khan tatia committee a siwi ah bang hong gen mawk hiam cih leh zawhthawh gawp ding, mataw, ahih kei leh a piuh taih khia ding cih dan, ahih kei leh i gal khempeuh bei siangsak ding cih bangte pawl, mataw, a piang thei ngei lo ding ngaihsutnate khawlbawl unla, mataw, kigaldonate, minam sung kisiat nading, khat le khat kibawlsiatna, kithahna cihte khawlbawl unla, mataw, Kawlgam, Myanmar gam sungah kilemna, gal le sa a veng nadinga a hi thei, mataw, lampi khat bekbek a om ahi, mataw, SAC le NUG a kipan ERO te, Tayinta le netkaite, mataw, thautawi a tuamtuam khempeuh kipawl kimukhawmin, mataw, naingan yi sabuaihuai ah tukhawmin ah, tua tawh hih khat le khat kithahnate, mataw, kilangbawlnate, kibawlsiatnate a ven nadingin ah hanciam un cih tua aman hih Julie Bishop in Kula thuithui ngila khan ah a genna, a sian khansa a tenpiahna pen kimu mawk hi. Tua hi ciangin ah leitung i hong muhna pen tutkhop a, mataw, thaumuk tawh hih pen buaina veng ngei lo ding ahih manin ah tukhawmin, mataw, kikupna tawh, sabuaihuai mah tawh hih Kawlgam vai piahtana pen phisian a phisia, mataw, ding in ah hoihsa ing ci aman gen ta mawk hi. Tua i ciangin ah i Kawlgam pen damdam a hong kihei liailiai ding tawh hong kibang pian ta hi. Ahi zongin ah UNO ah Kawlgam tangmi palai hi U Kyaw Myo Thon bangin i a ciamphet sakazate hih banga a zi kizu mel lo a, tu tanvei na om uh pen dik lo hi ci-in ah aman bang ci a, cipah mataw nialna thu gen cih zong hong om to in ah, ahi zongin ah tu kum, tu kha i kei leh mai kha ciang bangin ah hih Kawlgam palai tangmi zong UNO in ah kitel thak ding cih khat om in ah, tua sungah SAC lamten zong amau mi deih khat, bang ci a, Su Tuan ci ni maw, thun in ah kua nong ngah to ding cihte pawl pen mai kha sung bangah kitel toto ding ahih manin ah Kawlgam paidan pen tua bang dan hi to in ah, bek tham lo in ah i gam veng ahi India kipan Sen, Thai, Singapore cih dong mataw in ASEAN gam tamzaw ci ni maw, tua teng phial tawh hoih taka na sem khawm a, hih thau tawh kikap kidona pen hong ven theih nadingin ah mipil tampi, gam tampi takin ah hong hanciampih in hong lainatpih mahmah ahih manin ah, hih bangin Kawlgam nainganzi kikhelna sungah Zomite in ah mataw hih bang sungah kikhelpihna tawh tonkhawm in ah kimuhkhopna sabuaihuai sungah ei zong tutna khat bang va tu kha a, Zomite a ding, Zogam a ding, Zomite mah in ah thu a va sung thei dinmun ah i om theih nadingin ah i kiginkholh ding, i ready ding mataw in ah i makai lam, inn lama mapangte zong nasia takin hanciam uh in ah, a kisaksan laitak hi cih tua mipi theih dingin ah tua teng hong gen beh nuam ing ei. Tua hi in ah i gam pen hoih lam a manawh ding hiam ci-in ah tampi tak lungkhamhuai hi mah taleh, a sia lam kidona, nisimin la kidona kizaza mawk ven, bang cih mawk ding cihte pawl ahi zongin ah mipi lam pan lungpatauhna tampi tak om mah taleh i gam pen hoihna lam hong manawh ngelngel ding ahih manin ah, tua dingin ah Zomite kigingsa in ah om ni, kipumkhat ni mataw. Tuni in ah kong silh uh Zo puan, i minam puante kei a tawh kibang ei, nam khat, si khat sa khat hi eng hang ei na cih leh nang tawh a mapang khawm ding i hi pah a mataw. Tua hi in ah i minam vai ah no pawl, ko pawl cih bang kikhen thang het lo in ah lawng khat sa khat in ah i dinkhawm lian theih nadingin ah mapang khawm ding hi hang. Kilangbawlnate, kitot, kisel, ki-elnate mataw, tualgal peuh cih bang khawng zong kam nangawn tawh a gingkhia ding a, ahi lo, a hoih het lo. Hih minam sung, namke sung, pau le ham, khua le tui kilamdanna tawh ki-elbawlna cihte pawl i neih khak het loh ding tuni in ah ZDF panin kong thum uh a mataw, ZDF panin ah i minam i hihna, Zomi i hihna phungvuh ni, mapang khawm ni, hanciam khawm ni ci-in ah tuni a thakin ah ken tua zah tawh hong thapia hi ning in ah, i gam i minam in ah nang le kei hong ngak hi. Hih pen mapang khawm ding hi hang, sum le pai i lawhcin khit ciang mataw, hih nainganzi lamah i gam i lei hong kikhel khit ciang i puah i zun ding, a siasa i gam i lei i puah i zun ding tam cih taka hong tam ding ahih manin ah ZDF fund pen tawh tam lua cih bang om thei lo mataw. I project pen million 10 hi in ah, million 10 pen tu ciangciang kimu zo nai lo hi. Tua ih ciangin ah hanciam ding hi hang. Million 10 val i ngah zawh leh zong lungdam ung Topa ci-a nasia taka na i sep tohtoh ding. Bek tham loin zan nitakin ZIUS makaipite tawh zong kihona om in ah, hih ZDF nasepna pen thakhat thu tawh a veng thei ding hi, thu hi peuhmah lo ahih manin ah kum tampi mah semto ding hi ciangin ah, hih pen long term mataw, simankeng mataw, yisi nisi simankeng dingin ah vaihawm to leng cih khat hi in ah, tua zong makai lamte in ah hong thukimpih ding le mapang to khawmkhawm ding zong lamen hi hang. Tua hi ciangin ah ZDF nasepna pen kizom suaksuak ding a, nasiatak le muibun takin Zomi khempeuh mapang khawm ding hi hang, hanciam ding hi hang ci-in ah, tuni tak tua zah tawh kei hong khawlbawl ning ei. Topa'n Zomi khempeuh thupha hong pia hen. Amen, amen. Zaknop ei guai mate. Zaknop i sa tak hia le guai. Hu le late zaknop hoih i sak le like khawng na pia ziahziah, love khawng na lengsak ziahziah vo maw. Ina tuni in ah hih i sumdon vai tawh kisai zongin ah mate gen nop ding, a gen huai ding ahi zongin ah a om leh, ya, i Finance Secretary Pu Sawm Lian kiang panin ah report na ci ding maw, ama kiang panin ah gen nop om le zong mate, tua teng ama kiang panin ah hun tawm khat a la hi ni hang ei. Pu Sawm Lian, Finance Secretary. Khut beng na tawh muak dih guai. Lungdam ei Chairman Pu. Ina thangah huai mahmah ei, i pankhopnate mate. Ina tu ina a masa ina kong gen nop ina maw, tuni a a beisa i hih tawh kisai lai bi kha maw, tawh i fund i zonna kipan kamciam ahi zongin ah hong kipiasa tampi tak om in ah, tua pen tu in zong mate pia ta leng zong kingah ta hi ci khat mate, tua khat kiphawksak hang ei. Ina tuni in ah kong tangko ding pen nungkal a mate hong pia, hong pia thak i teng tangko nang ei ning ei. Ina ZDF bembem nih thum nga, Pu Thang Tawng le Pi Sian Tawng te innkuan, Fort Lauderdale, Florida, seh nih. Tua khit ciangin ah ZDF bembem, bembem nga nih. Ina man pen a beisa hun in ah seh nih hong pia khin in ah, tua nungkal in ah seh khat hong behlap in ah, Pu Cin Lian Khai te innkuan, amau pen Nashville, Tennessee pan hi in ah, tua hong piak tawh seh thum hong piakna uh hi ta in ah, in seh khat mate, tua hi in ah nungkal a i ngah a kigawm seh thum mate, tua teng hi ci in ah, in ah kamciam a piasa ten zong mate, in tun November kha bang hi kei ta i ciangin ah, December kha hong tung ding ta i ciangin ah, i kamciam piakte mate, piak kipanpan ta leng ci khat mate, tua khat gen nuam ing ei. In ah Zelle tawh a liam lote in ah check tawh pia nuamte zong hong zasak un ci khat mate, tua khat na zak nuam ing ei, lungdam ei. Lai sai. Thu hoih mahmah khat hi mawk hi lo maw, tua pen maw tawh. A pia nuamte a dingin ah a piak theihna ding mun le piak dan ding kician takin ah hong gensak le a piasate zong hoih takin ah sazian hong simsak ahi. I Finance Secretary Pu Sawm Lian nakpi takin ah lungdam hang ei. In tu in ah a kizom in ah la khat mate, la hoih mahmah khat ngai ni hang in ah, tua pen Pu Sawm Lian nang tua nong la, tua la hong sa ding tawh kisai in ah nong message sak dia. No, hi mah ei, tua la hong sa ding pen Nu Sian Tawng mate, i Nu Sian Tawng hi in ah, kei a ding in ah ka naupa Thang Tawng zi hi in ah, amau pen, ya, Fort Lauderdale, Florida pan in ah, tua teng a teng uh hi in ah, a sum a pai ahi zongin ah, a thu mate, a la tawh a bukim a mang pang uh hi ei, nakpi takin lungdam ei, Khaipi nu le pa, Khaipi te innkuan. Lungdam hang ei, lungdam hang ei, i zaksa mah bangin ah Nu Sian Tawng kiang panin ah la hoih mahmah khat ngai ni. Tuni takin Zogam le Zomi a ding mapanna ah kei zong ka kihel theih nadingin hong phawk kha makaite tungah lungdam mahmah ing. Sia Titi Lian No phuah Zogam lei-ah cih la hong sa ning. Ken song man lian ta ci. Zak nop ei mite guai, zak nop ei, zak nop ei. I Zolate mah ngaingai le ang inah khum ngaungau ei. I minam hihna hong tawisang, i late mah tawh, i late, i ngeina puante, i nek i dawnte, tuate khawng mah zong hoihtakinah en mi tungah hoihtakinah promote to le hang, minam picingte hi tatzia le nam hekzia le mah tawh a vaipuak dan ahi dan uh hi cih zong tua hoihsa mahmah hi hang. Tu-inah kizom inah thu tuamtuam, la tuamtuam, mah tawh news tuamtuam ci ni. Kawlgam vaigam ahi zonginah ci dan khat inah i secretary Pu Thangpi Khiang paninah news ngaihna hun khat amah a pia hi niang inah Pu Thangpi khut beng na tawh muak ngeingai ni guai. Hello. I dam kim tek hiam uh guai, leitung bupa om Zomite. I Asia lama om ta dingin zing pha hin cin, tuni tak i Western lama ta dingin nitak pha maw, nai 9 hi inah. Thu tuamtuam gen ma inah, lawmten nang a sia dan hong sem inla ci inah Lai Siangtho khat hong sim ning ei. Jeremiah a lian 18 a neu 9na ah, minam khat peuhpeuh ahi a, gam khat peuhpeuh ahi zongin lam ding le phut dingin hun khat peuhpeuh lai-in ka gen khin zo ahi zongin ci. Tua pen Pasian inah Jeremiah sungah, Jeremiah inah a genna maw. Tua a ban pen no na na zong kik un la maw. Na na sim suak cin 10na, a neu 17 ciang om in maw. Tua tak tengah kicing mahmah ci tua Lai Siangtho tawh kipan ni ei tuni. En thu tuamtuam ka gen nop masak ah, hih Tonzang pana gal kitai khit cianga thupiang pawlkhat hong suak ve maw. ZYA makai Pu Khup Boi inah a Facebook pan hong suahsak zong bel mu tek sam ni inah. Tonzang pana Kawlpi a galtai Nu Lian Sian Nuam inah Kawlpi a innsamna pana beisa July kha 27, nitak lam nai 3 pana a paikhia hi inah, tu ciang dong inn tung zo, inn tung nai lo. Amah pen bel a dam lo cih bang hi lo maw. En a thei kha zenzen i om leh hehpihna tawh ZYA makaite i set tuai sak ding, Pu Khup Boi in zong bel ama i Facebook post ah phone number te pia inah ken zong tak pan khat vei hong gen sak kik ning inah Kawlgam phone number 0945240337, 0993375812, 0926565054 hi. A zenzen inah nuam inah hih live na muh khak zenzen le zong sanggam u le naute nong contact kik ding maw. Kei bang zong nong contact nop le zong kingah ka Messenger pan maw. En kithei ciangin na om na muh khak zenzen le, hih live pan na muh khak zenzen le hong contact le cin cih zong ken zong hong gen nuam ing maw. In hong kingai mahmah hi cih tua hong theisak nuam ing ei. Tua khit ciangin ei Zogam ah Pasian thugen a siam Evan Sia Do Khup inah Facebook ah tuma ni thuma post te zong ken hi tak pan a khat vei dissemination mate ang gen kik nuam ing, mipi muh ding hoih ka sakna pawlkhat om ahih manin ah. In i gambup level a, aman a genna bel gambup level a kong muan makai tampi in kikhenna a piangsak ding kammal vive mah nong zat uh ciangin i minam kisia taktak ta ai ve maw ci-in ka kap hi ci ngiungeu ei. Ina makai i hih leh minam khat i hih leh dena Pu Khat Thang in ang gen mah bangin minam khat i hih manin khat le khat zong kigensiat ding hun hi nawn lo. Tutunga i piatana pen election politic hi nawn lo ina i minam vai, i gam vai hong hi ta ahih manin ei tua i minam le i gam hoih ding i deihna sungah makaite khat le khat i gensiat loh ding, Facebook post pana a dahna kisia taktak ve maw ci-a a kahna hong, a kah a tam suak ve maw hong genna tua hong sukha mahmah ci. Tua khit ciangin tuma nai 20 le nai 4 sung mah in zong Evan Sia Do Khup man zong a Facebook post mah a gelh. Mi bala kiho, kikona khiam photphot leng hin gimnam za deuh ding hi hang cih tua pen thupi mahmah hi. Tulaitakin ah ei Zomi sungah mimal a kikona, Facebook fake account zangin ah kiko, kigensia, man khawng a lim tuamtuam bawl, kei bang zong ka lu khawng bang zong hek gawp cih khawng maw. En tua dante pawl i khiap ding, mimal kiko lo ding na hih theih lai siah, tua dante in ah ei i society sung siasak mahmah hi cih tua i Sia Do Khup in zong, i Van Do Khup a muhna teng gen a man zong hin gimnam ding deih kik ih ciangah tuate a zang khatte in ah policy pai ah i gen nop le gen piahtana lo, mimal taktak i kap ciangin ah ei pen i ngimna minam khat vive ih ciangin ah tua pen i community sung ci ding, i society sung hong siasak mahmah cih tua kimu ahih manin ah tua khiam tek ni cih zong tua ken i tak ma thakin ang gen nuam ing ei. En Zomite pen tu le tu a i tunnopna lian lua in ah tua pen nak gen lo pahpah i hih manin ah a taktak sepna tawh tun zawh loh ciang tha nemna khat veivei hong pia zel thei. In ahih ciangin ah ei i a taktak i sep zawh ding le i tunnopna pen i ngih zel ding kisapna zong tua zong kitheisak nuam hang ei. En news, Kawlgam news tawh kisai bel tampi zong en zong bel sim khin ni in ah, hi neng khat highlight deuh dingin ah November kha kal masa sunga Yunnan ah giat hi Mekong Japan Summit ah Sente zong kah thei ding cih in gen maw. En tua munah zong Kawlgam pana makaite tulaitaka i deih loh ngongtat, ukna buluh Min Aung Hlaing zong a kah dingin ah gelna nei uh cih tua zong om. Tua khit ciangin ah hih International Crisis Group hih ei Kawlgam tawh kisai lihlai bangci a analysis a bawl thei zel Thomas King i genna hih Northern Alliance in ah Sente gelna sanga gualzo zaw uh ahih mana hih Northern Alliance sunga kipawlnate a khawl kik ding a gen kikna Senten maw. En a ka bel Kawlgam sunga Senten a lau pen anarchist system ci leng tua a tun khak ding a lau e. Tung thei ding ci tua Senten ummawh hi mai thei ding hi ci tua man a ummawhna genin Senten zong bel SAC a deih uh zong hi khol lo. Napi in ah hih Senten Western lam i a support deuh NUG te i Kawlgam ung uk khak ding uh a la muang lo, la deih lo cih teng tawh ahi SAC lamah a hoi pian dan maw, tua hang a man tua gen. Tua khit ciangin ah hih tulaitakin ah Sente in ah hih Kawlgam tawh gamgi dunga konglan puh sawng se tua hih trade khempeuh, gate khempeuh khak uh e maw. In Kachin ahi zong, Shan ahi zong, tulaitak khak in ah mipi bang zong kitama mahmah tek cih tua zong tulaitakin ah a piang thu hi. En bangtan hi ding, Senten amau deihna khat hong tun masiah bel hong tua cih. Te amau zong a khak huang amau le amau zong kikawn mah suak maw, amau kiangah sum tung pusuak, van sum tung pusuak om lo ahih ciangah Senta ding zong na veve. Ci hi na, amau zong ngimna lian khat nei hi ngelngel ding hi cih tua. Kawlgam hih gamgi vai a piang. Tua khit ciangah Dr. Lah Jaw Zaw. Dr. Lah Jaw Zaw i gen thupi ka sak hi, amah bel Kawlgam le Sen relationship ah amah specialize hi in ah, amah genna Min Aung Hlaing in ah ei amau i khua SAC Min Aung Hlaing te in ah khua na lak nop uh leh la un la, a nungah bom hong khiat nung cih khawng pen amau i ngaihsutna hi mai thei ding hi cih tua amah i tongtat chet khat a genna maw. En hih tua dungzui a ei Chin State sung bang a zong, Chin State hih Mindat bang zong bom a khiat uh a lak, ei Chin State a do masa pen Mindat hi na do, tua pen tuna a bom khiat pen uh tua beisa hun sunga 80 vei bang kikhiat khin cia social media kigen a maw. En Mindat khit ciangin ah ei Zogam ah koi khua hong hi ding cih khawng kithei lo maw. A kila miuh teng khempeuh tun hih EAO ahi zongin ah, NUG ahi zongin ah kigawm Kawlgam bup khempeuh ah a lak in khua kila, township kila, Tonzang dan a kila ci ni. Pen 85, 86, 85 kim bang kei theih ciang a maw hi in ah. A percentage in bel ei Kawlgam ah township pen 330 om in ah, ahi hang a myone khua ci kha dan pen tawh a gawm uh siang a 500 bang om in maw. In a percentage a bel tam nai lo suak ve maw a lak zo. Ahi zong a hih Mandalay khawng tua BPLA ahi zong PLA ahi zong tua khit ciang hih NUG te pawngsu te tawh ngim in la leu damdam in a hih SAC te mun khat pan khong khia zo leu bel Kawlgam tampi tak kingah zo ding cih tua bel amau ngimna hi in maw. Ahi zongin ah ei i kim le pam le i gam sunga thupiang zia pen et cianga tua dan lam hoi pha lo. Ahi hang a lang gam sunga omten da dinga bel thangah zia mau gen ve maw, tungta ceh bawlten a en. En Senten bel Kawlgam hong lunglut na mah na bel khat veivei hong gen khin sa mangin. 2023 a hih Belt and Road Initiative maw. Tua ei Asia gam khempeuh ah pen amau tampi tak investment bawl khin in ah ei kiangah pen kuluk kan lan kei i gam buaina teng tawh a deih bang uh a na sem thei lo ei ciangah tua hangah zong Senten hong lunglut hi ding hi cih tua. Amau hih i gamah stability, Kawlgamah stability om thei ding, ahih kei leh hih conflict, minimizing the conflict mate, conflict om ate a tawm thei thei ding tua ngaihsutna a nei uh. Tua le tununga hih tena zong Pu Khat Thang in gen in ah hih Australian pana UN specialist Julia Pai bang zong tua khawng mah no le no na kido uh pen mipi mahmah na na mahmah hi ciaman zong gen cia ve maw. Tua nuna en hia democracy de mipi a ding a de na tua na luai man tua pen sabuai tungah kiho ding pen tha pe mahmah ci tua Kawlgam vai ah. En Thai government in ah Kawlgam mite Thailand gam mi a suah theih nading zong amau kong hong uh cih kiza maw. En tua a suak thei ding amau criteria bel tampi tak nei sam un cin. A hiang a lian deuh ah kum 17 pan a tungsiah om khinsa Thai a omte hi ding cih tua Thai gam mi. En a beisan zong bel amau hih Thai gam mi suahsakna nei uh maw. En a hiang tua hun lai in ah a mo tam lo ci mai ni, 10,000 val, 20,000, 30,000 keng khawng, tu tunga bel a teng ganan banga hi tua kai cianga. En neng khat a Thai gam mi suak dingte zong a Thai ten amau mi a pil a siam ci mai ni, amau gama suak khinsate a pil a siam, boih ngahte, khangnote, Kawlgam mite, amau gam mi suaksak ding a zing khawng ciang Kawlgam khawng kikhel a zong si dawng a si amau a ding a zong mun le mal mual ngah theihna zong hi thei mai maw. I gam vai a thei Kawlgam mi om ding ei cianga. In Thai leuleu bel ei tawh gamgi le sungtum pusuak a nuam ahih mah banga Kawlgam mi tam ngiat mai Thai a maw. En tam ngiat ci hi. Tua khit ciangin ah ei US vai, US election pen ni thum bek bekin sam lai maw. En vote a pia nai lote koi munah vote pia thei ding ka hiam ci i zon nop leh iwillvote.com. En tua tak a pai le hang kizong thei maw. En nang i min sat ding, na minpi amah first name, last name le na zip code en dingin tua tak pan zong le cin na vote thei mah ding hiam, register na bawl na hiam cih khawng zong tua hi iwillvote.com ah kizong thei lel cih tua hi na. Tuni tang bel Pu Trump in ah hi North Carolina a man rally bawl in ah hi Kamala Harris in bel hi SNL, Saturday Night Live, a tuni tak hun zang din New York a tung khin ci. Tua teng ken a tom in hong gen ning ei, lungdam ei, Pu Mang Sen. Sak na pai mete en thu tuamtuam la tuamtuam. US election bang bel a nai phadiak in a mataw tu laitakin a thupi mahmah. Ei, pawlkhat ten ah hi election khawng a pen bang ci dia, ei hi ngaihsutna tek tawh mate. Democratic lam khawng vote pia le hangin ah ei gambelte a ding lem deuhdeuh ding cih khawng in a tuamtuam khawng kigen mataw. Tuate pawl khawng pen kisai tuan het lo mataw. Ina ai hangin ah nang hi upna na, nang hi deihna na nang pia thei maw. Ina en ziau le hangin ah tu tungin ah kua in nang makaih leh hoih ding hiam cih pen nang hi song phetchet mataw. Ei mimal hi song phetchet hi ina ai hangin ah Zomi Innkuan khawng le mataw ei hi a Christian zaw deuhte na hi leh ei a tawh a kituak zaw deuhte mah kitel tangtang zaw hi cih mate tua kitheihsakna hi. Ina tua leh hunte paito behlap nai ni na, tun tampi takin ah star hong pia uh cin ah tua pen nak lungdam mahmah ung maw. Dena bang ke to le pen star bekbek, star bekbek kisen ziahziah, hong kipia ziahziah manin ah nakpi takin ah na mimal un na bek un ah nakpi takin ah lungdam ung cih tua lungdam ko phapha nuam ung. Ina tampipi mate na na sen ziahziah lai un la, live om, live kong hih uh ciangin ah star bekbek maw tawh, i like te tang bangin ah star bekbek zang leng hoih phial ding hiam cih bang ngaihsun zen hang ei maw. Ina nakpi takin ah lungdam, tua khat hong gen pha nuam lai ing. Tu ina a zom ina paito niang ina, Pu Daniel Mang kiang panin ah mate, Mang kiang panin ah thugenna tawm ngai leuleu ni. Khutbetna tawh muak ni le. Lungdam ei, lungdam ei. Zomi Zogam i dam hiam o? Nomna tek pan un ah, like khong na pia ziahziah dih vo guai, Facebook pan ah keu suak mawk i ciangin ah. Tuni tak hih bangin ah ZDF fund zonna min tawh thugen theihna ka ngah manin ah chairman tung, chairman pa tung ahi zongin a diakdiakin a nuntakna hoihsak lai i biakpa Pasian tungah ka lungdamna hong pulak masa nuam ing. In den in ah comment khawng zong om in na sim kawmkawm ing in ah, khat in ah a comment na na sim kha ing in ah, no bang hang Topa ci na hi uam, Topa na cih uh pen kua hiam, SAC panpihte hi lo na hi uam ci in ah, khat i lai at maw khat ci ciat ing in ah, tua tawh kisai tawh pan phot zen ni in ah, tuni takin ah hih tengah no teng mai-a hong tu ko teng khempeuh pen ka Topa uh pen vantung le leitung a bawl a vanglian Pasian hi in ah, tua Pasian pen a bia hi ung cih tua hong pulak nuam ing in. Tuni taka kong din theihna uh, kong pau theihna uh zong ko le kote i pilna siamna le tha le ngal hang hi lo in ah, tua Pasian i phalna le thupha tawh hong tu thei hi ung cih tua hong pulak nuam ing. Tua hi in ah, tampi takin ah hih Kawlgam i buai tak ciangin ah, SAC galkap kumpite mah ngongtatte ci hangin maw tawh. Hih ngongtat galkapte SAC te ci in ah a neu lian a numei pasal, a neu lian in ah, muda citak muda in ah heh citakin heh hang a maw tawh, tangthu a i ci i gen zel mah bangin ah sangak tungah kua lungdam om ding hiam, kua lung a heh lo om ding hiam a cih mah bangin sangak tungah a le heh lo kuamah kiom kei, a lungdam kuamah kiom kei cih gen nuam hang. Tua hi in ah bang hangin ah ZDF hong om thei lai zang hiam, ZDF ten PDF, ZDF ten ah SAC te panpah, panpih a hiam maw tawh cih khawng zong pawlkhatte ngaihsutna zong om kha ding hi a, a kipawl uh hiam, a bangci dan hiam cih khawng zong ngaihsutna zong om kha ding ahih manin ah, tua tawh kisai tawm ci le khat i gen kei a le i vai a siang pha lo ding dan khat hi le kilawm sa ing in. Tampi takin tua i buai man a, tua i telkhialh manin ah, tuni taka hong tutute bang zong, galkap kumpi panpih a tutu ong ong hong peuh hong kisa hi le kilawm ahih manin ah tua i siansak ding tua khat ka lungsim sungah om hi. Tua hi in ah hih bangah kong din theihna uh, kong tut theihna uh pen a diakdiakin ah ZDF mapanna ci in ah Zogam Development Fund Committee mapanna hi a, hih ZDF Committee i cih pen i theihsa mah bangin ah 2024 kum July kha, America gamah suahtak ni July ni 3 ni 4, tua hun sungin ah Zomi Khawmpi kici in ah ZIUSA makaihna nuai-ah America gambup a Zomi u le naute kikaikhawm in ah gambup pine 50 panin kipai in ah mi pen a 7000, a 10000 phial kipha in ah, Tulsa khua ORU Mabee Center ah stadium pi dim in ah zan nih zan thum a sun a zan in ah, pawi kibawl, pawi kikham, bawlung kidem, lak dasak kidem, maw tawh lasiam kidem, melhoih kidem in ah nuamtak pawi kikham in ah tua sung mah in ah i gam i lei a ding in ah bang vaihawm ding hiam cih kikopna om a, tua sung panin ah Political Action Committee ci in ah, Forum ci in ah, tua committee te vaihawmna nuai-ah, i gam sungah pen buaina tampi tak om in ah, a diakdiakin ah Zogam sungah tu laitakin ah, i panpih zong kibang khol lo, koi lam nga leng hoih ding hiam Zomite i hih zelzul pen piang kei, i gam Kawlgam buai a kipanin ah, i dan pen hoih lo ahih manin ah kikum khawm ni ci in ah thu kikupna kinei a, tua sungah zong kuamah deidanna om lo in ah a lunglut khempeuh a kisam hi a, tua sung panin ah thu kikupna ni nih sung kinei in ah tua tungtawn in ah i gam i lei pen nakpi taka i puah a kul hi, bek tham lo in ah i dal a kul hi in ah, a diakdiakin ah CNF le a paung a pa Kawlte pau le a kipawlpih kipawlna tuamtuam ten ah Kawlgam buaina paulap in ah, Zogam sung a diakdiakin ah Tonzang khuapi hong lai in ah, Cikha lam hong kuan to in ah, bek tham lo in ah Tonzang, Tedim khuapi mahmah zong galkap kumpite, SAC te kap ding ci-in ah paulap in ah honpi khat hong kuan to uh a, ahi zongin ah do zo lo bek tham lo in ah inn 40 val bang kihal lawh mikmek ahih manin ah, i sawm lohpi khat pen hong piang ci mai ni maw. Tua hi in ah, tua dan a thi ni kitung ahih manin ah, na i sep loh phamawh hi ci-in ah kivaihawm a, tua tungtawn in ah ZDF hong piang hi cih gen nuam hi hang. In ah tua sungah zong hih a diakdiak in ah Zogam, Zomi ci-in ah, Zomi movement i ci hiam, Zomi mah tawh tangtak in a ding ni cih a lunggulhte i vaihawmna diakdiak sungah zong ngaihsutna le hanciamna tuamtuam om in ah pawl tampi tak zong om kha ding a, tua sung panin ah a kilang zaw deuh i theihsa ZPCC ahi zongin, tua ciangin ah We Love Zomi ci-in ah a beisa hun sungah ZROI ci-in ah kipawlna zong na na om ngei a, tu hun tak ciangin ah We Love Zomi ci-in ah amau zong a min uh khel in ah Zogam Zomi a ding nakpi tak mah a pangte uh hi a, hih kipawlna nih peuhmah pen gawmkhawm zo leng hoih ding hi ci-in ah thu kikupna nakpi takin kinei in ah, tua tungtawn in ah tua teng kigawmkhopna ZDF hi cih khat hong gen pha nuam ing in, pawlkhatte in ZPCC bang ci hiam, ZDF a bang ci hiam, ZIUSA bang ci hiam ci-in ah a telkhial zong om ding hi manin ah tua tawmkhat cin chet hong gen nuam ing. Tua kawmkal mah in ah ZDF i cih pen ZIUSA khutnuai a committee khat kihi a, ZIUSA i cih zong tampi takte in ah Facebook khawngah comment bawl, a beisa hun a kipanin ah no pen galkap kumpi tawh kipawl uh teh, SAC te a thapia hi uh teh ci-in ah tampi takin ngaihsutna nei in ah hong telkhial mahmah uh a, ahi zongin ah ZIUSA i cih pen community organization hi in ah minam kipawlna hi a, Kawlgam sungah ahi zong koi sungah ahi zongin ah democracy ngah nanga kipawlna hi lo ahih manin ah minam min tawh kipawlna ahih manin ah tua minam vai-ah a kiding tenten hi cih khat kei muhna, kei telna ciang tua khat zong hong behlap nuam lai ing. Tua hi in ah hih bang danin ah i om tak ciangin ah i gam i lei sungah i theihsa mah bangin ah 2020, 21 Kawlgam sung buai tak ciangin ah, a diakdiakin ah a beisa hun sungah a na len toto ahi NLD te hong hat in ah, NLD te in ah a cianphet lansin i ci hiam, thautawi in ah galkap kumpi tawh deihtak kivat ding, kido ding cih ngaihsutna om tak ciangin ah, mipi tampi tak pen galkap kumpi tung kikhasi mahmah le kiheh mahmah le a nuntakna, a nuntak zia uh, a gamtat ziate uh pen hi kisa lo lo mahmah ahih manin ah galkap kumpi a do peuhpeuh, a do peuhpeuh tha kipia in ah, like kipia ci mai ni, tulai Facebook pau le like kipia, love kipia in ah tha kipia tawntung hi. Ahi zongin ah tua ciang pen a sia hi peuhmah lo a, ahi zong tua paulap in ah i kim a pam ah mi tampi takte in ah Zogam ci ni in ah a diakdiakin ah Chin Pyine sung bangah ci mai ni e. I theihsa mah bangin ah CNF te in ah, CC te in ah thuneihna amau hong lak sawm in ah galkap kumpi suk mahmah hi cih leh, CC te in ah amau i cih khan upadi hong suai uh tak ciangin, hong suaksak uh tak ciangin ah, galkap kumpi sang zong suk zaw lai hi in ah, galkap kumpi te in ah Kawlgam i a cih khan upadi 2008 kum constitution ah galkap pen 25%, 25% mun pia ding, pia lo a pia tawntung ding cih hi a, tua CNF te i CC te suaina bang a pen tua sangin ah tam tuak zaw lai hi. Bek tham lo in ah NUG kumpi tawh amau kihona na nei sim khinkhian in, NUG in ah hun khat tak ciangin ah Kawlgam ah thuneihna hong ngah in ah SAC kumpi te bang tuanthal zo hi leh, Chin Pyine peuhmah pen CC te khutnuai ah, CNF te khutnuai ah koih den ding ci-in ah a kithumin sa om ahih manin, tuni in ah hih tengah Zomi u le nau, Zogam le Zomi a it te in ah i ngaihsut mahmah ding, galkap kumpi deih lo lua in ah galkap kumpi in ah va dokhia hi phial ta lehang zong, NUG in ah tawan le power ngah zenzen hi leh, Chin Pyine a cih pen CC te khutnuai ah a lu liau automatic a lut ding sa letmat a kithuh sa ahih manin ah, mi a ding a kuli kuankuan khong i suah khak ding zong nakpi taka i kidop ding tua khat zong pulak nuam hang. Tua hi in ah, i gam sungah galkap kumpi deih loh luat manin ah, thautawi kipawlna tuamtuam om ung a, a diakdiakin a Zomite kusa ci-in ah i ngaihsun ahi ZRA mah zong a beisa hun a kipanin ah a pi ding hi a, ahi zongin ah thangah lohna tuamtuam zong om, amau lam panin ah zong ngaihsutna le geelna tampi tak zong om ding. Diakdiak in ah Zogam sungah khuapite ah galkap kumpi tawh kitalsak in ah kikap bang hi zenzen leng, i muh mah bangin ah Tedim khuapi vut le vai suak a inn 40 val kang hi cih i muh sinsen hi a, makaite in tuate na mu ahih manin ah galkap kumpi tawh ahi thei lai teng kisinai kei phot ni in ah, hun lem khat tak ciangin ah kisik le zong kisik hi in cin cin ah, ngaihsutna le mipite khualna tampi tak tawh a na kalsuan uh hi a, ahi zongin ah tuate thei lo in ah mi kuat sungah, mata mi kingkinehna sungah ei pawl lut kha mawk i hih manin ah, CNF te do ding sangin ah ko do nung hi ci-in ah, Zomi min pua kipawlna pawlkhat in ah mun hong lai in ah, deihtak nong dian uh tak ciangin ah i khuapi pen ei hal hong suak hiau mawk ahih manin ah tua pen a khasiat huai mahmah ahihna khatvei gen pha kik nuam hi hang. Tua hi in ah tuni takin hih teng a hong tu ko ZDF min tawh dingte peuhmah pen Zogam Zolei a it taktak le a vei taktakte hi ung cih tua hong pulak nuam ung in. Hih bang i gen tak ciangin ah, လူမျိုးရေး ကြီးမြတ်သော လူမျိုးစိတ် a nei cih bang hi zaw lo in ah, Zomi cih in ah, tua ka gen kampau den a Pu Khat Thang na gen mah bangin ah, ka puansilh, i puansilh, i Zo puante letkhan thei a, tua i thugente a tel thei peuhmah, kamphen a kul lo peuhmah pen Zomi i hih manin ah, hihte peuhmah pen in ah, u khat nau khat si khat sa khat i hih mah, i hihna zah khat mah bangin ah, ZDF in ah galkap kumpi do, do loh thu khat ci ni, i minam a ding i din tinten kisam ding hi ci-in ah tua ding hong ding le thu hong gen tinten hi ung. Tua hi in ah tampi takin ah gam hong buai tak ciangin ah, a beisa hun sungah party buaina tuamtuamte mah zong siksan a hong piangto le tua mah a kingaihsun ahih manin ah, NLD support tampi tak om hang a, i support nop pen i support ding mah hi a, tua bangbang in ah ZCD ci-in ah ZNC a support zong hun khat lai in ah tampi tak mah om hang a, tampi takin ah zong ZCD thangah loh manin ah NLD lam tampi tak a lut zong om hang a, tuate zong a sia hi peuhmah lo hi. In ah, naingai i ah ahih leh man i sak hi, i sak pen i vote ding mah hi. Tutung in ah US gam sungah zong Trump hi i sak leh Trump i policy, man i sak leh Trump policy, Trump in a ngah theih nading vote i piak ding hi a. Tua mah bangin ah Kamala Harris in ah a policy te, abortion te ahi zongin, gamgi panin ah mi tampi tak, illegal tampi tak lak ding cih khong a kipan ama policy te hoih i sak ahih leh Kamala Harris i piak ding ahi zah khat mah in ah, Zogam sungah zong tua dan in ah policy nam nih bang om hi. Tua hi in ah, ahi zong i theih loh kawmkal in ah, hih NLD ahi zong ZCD cih naingai kimawlna pen thu tuam hi a. Tua kimawlna kawmkal ah a metdok in ah, CNF i ci hiam CC te a kawm panin hong lut in ah, Zomite pen a khenkham in ah hong lut uh a. Tua tungtawn in ah ei pen phawk kha lo, ei sung panin ah kampau meng tuamtuam, kampau ke tuamtuamte hong sat kham in ah, hong zol in ah, no pau, no ham teng, no tua teng ci-in ah tha pia in ah, mun kipia in ah, lubawk in kikoih in ah, ei teng mah hong kitusak, hong kitawngsak ahihna pen mipi cing le thu ngaihsun theite khempeuh in thei ding hi hang. Tuni in ah Zomi kici peuhmah in ah kuamah deidan kinei lo a, i pau i ham tawmtawm a hoi le a sawi a om phial zongin, i Pasian kibang in ah i si i sa kibang, min tak kibangte hi hang a, beh khat phung khat u le nau sung le pua kimante vive ahih manin ah, kuamah a kimudah ding le a kido ding kuamah om lo hi hang. Ahi zongin, CC min tawh ahi zong, paulap tuamtuam tawh i gam i lei hong luh in ah, mun hong la, i inn i lo ah, ut banga gamtang, mataw, i lupnate ah, i moiza tungte ah diang, mataw, inn teng halsak a hong omte pen, hihte pen thusiam, thusiam ci-in ah, Pasian i muang, Pasian um hang i ci ta teu zongin ah, inn sung kiluh hi ta ahih manin ah, hihte pen kisang zo lo ahih manin ah, tuni in ah ZDF ten tua bang lamsang pen a kisang zo mahmah lo le hi kisa lo ahih manin ah, Zogam Zolei i la kik ding cih zong ZDF i ngimna khat mah zong hi. Tua pen a thusim hi lo in ah, kuama tungah kigen lo zong hi tuan lo a, ahi zongin i ngimna taktak ahih leh, i gam i lei ah eimah in ah thu nei kik in ah vaihawm le hang, sangte nuamtak kikah kik thei ding a, naupangte nuamtak in ah laisin thei kik ding a, i nu i pa i pi i pute in ah nuntak nuamtak khuasa in ah om ding uh a, galtai in ah an nek tui dawn om lo in ah om nawn lo ding uh a, nuamtak in ah khantohna lam a manawh ding, a manawh thei ding in ah kalsuan nuam i hih manin ah, tua i cih theih nading in ah, ei mahmah pen nakpi tak kitawhsuah kul, i patkhiat kul hi cih tua khat a gen nuam hi hang. Tua hi in tua dungzui mah in ah zong hih bang dan i sem ni cih tak ciangin ah gen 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 pong leng zong bangmah a piang thu om lo ahih manin ah i sepkhiat theih nadingin ah sum le pai hong kisam ahih manin tuni in ah hih tengah ka thugen hong ngai u le nau, Zomi u le nau khempeuh in ah i sumbawmte sawk in ah, pek khat pek nih, 10, 20, ko pawl cih dan le a kuat khat kuat nih a kuat 10 ahi zongin ah khia ding hang a, tua tungtawn in ah sum le pai hong om photphot le Zogam Zomi nasepna ah nakpi takin ah a kisapna munmun ah kizang thei ding ahih manin ah tua dingin ah tuni takin ah fundraise a zan 13na a kizom toto hi cih tua khat zong kigen nuam hi hang. Tua hi in ah hih sum le paite pen koi kizang ding hiam cih zong pawlkhat ten lunghimawhna zong nei kha ding uh a, Zogam Zolei khantoh nadingin ah kisapna munmun ah kizang ding hi cih tua khat zong hong gen nuam ing. Tua hi in ah a beisa hun in ah zong kipulak in ah i sumte mangthang in teh, kine tum in teh, koi ah kuate i mataw, mawtaw leina peuh ahih kei leh kuate i inn lamna peuh khawng zong hi kha in teh cih khawng lunghimawh zong om kha nu cin. Ahi zongin ah Zogam Zolei i lak kik zawh nading, Zogam puah zawh nadingin ah a kisap le zong thauvui thautang leina zong kizang kha thei ding a, a kisap le zong lampi bawlna zong kizang kha ding a, a kisap le zong nik le puan sil le ten an le tui lei nading a kizang ding hi. Tuate pen zat nading pen makaite hong vaihawm ding uh a, a kisapna mun tak mah zong sum a pel hem om lo in ah kizang takpi ding ahihna zong khatvei pulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah galkap kumpi do kinei a, paulapa a tuamtuam gen in ah minam it kinei a, kipawlna tuamtuam ten ah mataw, sum le pai dong in ah i gam i lei a dingin ah a mapang taktak le a kalsuan taktak kipawlnate pen tuni in ah hong langpan uh ahi phial zongin ah tuni in ah Zomite hai nawn lo i hih manin ah na u na nau kua taktak hiam, na si na sa kua taktak hiam le nang a dingin ah a ding nuam taktak kua hiam cih pen nong khentel thei ding uh tuni takin ah zong gen nuam hang in ah tuni takin ah kong thugente uh pen ko a ding hi peuhmah lo in ah i minam mite mai-ah maizum lo in ah lungneu lo in ah tangtaka i din ngam nadinga i din theih nadinga thu hong gengen hi ung. Ko zong mi muhdah le mi gensiat le mi mataw lim tuamtuam bawl zong a thuakthuak le Facebook khawng ah zong tampi takte ko siat zong a thuak hi ung. Tuate pen ko zong a thuak nuam hi tuan kei ung. Ahi zongin ah i gam i lei a dingin ah a dingtang ngam i om kei a leh thugen ngam i om kei leh mite na pen online panin a bully mataw, kona, bawlna, bawlsiatna ahi zong, tua danin ah khingchauhna ahi zong tuamtuam tawh i minam a ding nasepna taktak pen hong kilang pan mahmah ahih manin ah tua khat hong hih tentan hi ung cih khat zong hong pulak nuam ing in. Tuni takin ah zong unau sanggamte in ah i minam i it leh i minam a dingin ah nasepna taktak pen mundang peuhmah om lo a, tua pen bang hiam cih leh ZDF fund hi, ZDF committee te nasepna hi cih khat hong gen pha nuam ing in ah Zomite hai nawn lo ahih manin ah Zomite in thu khentel thei ta ahih manin ah a nakpi takin hanciam khawm ding hi hang, pang khawm ding hi hang. Tua i sum le pai tungtawnin ah tha nei ding hang a, von le nate lei ding hang a, tua tungtawnin ah denin i pulak mah bangin ah hun khat ni tak ciangin ah Kawlgam sungah kumpite tawh, galkap kumpi tawh ahi zong, kua tawh ahi zongin kiho hun khat hong om pelmawh ding a, tua hun tak ciangin ah tha nei lo peuhmah kuaman hong kisam lo ding hi. Tha nei lo peuhmah kuaman hong awlmawh lo ding ahih manin ah Zomite in ah kuate do gawm ni in, kuate langpan gawm ni in cihna hi kei. Tha i neih theih nadingin ah a kisapna bangbang a i zat theih ding sum le pai kisam ahih manin ah tuni in ah fundraise a kizom toto hi ci hong pulak nuam ing in. I Topa i biak Pasian, van le lei bawl Pasian, a nungta Pasian in ah Zomi le Zotate le Zogam thupha hong pia ta hen. Ka lungdam hi. Zak nop ei, zak nop ei. Thumanpha tampi tak hong gensak i consultant Pu Daniel Mangpi tungah nakpi takin a lungdam hang. A za ngaite a dingin zong tampi tak kilamthak nai zongin a mate, hih i minam sungah idea tuamtuam a om teng lak panin ah minam it theih mahmah nading mate tampi tak khang tuam ding hi cin zong lamen ing. Khai le guai, tu-in ah star khong zong kipia ziahziah a tul a tul in ah mataw hong kisen ziahziah ahih manin ah nakpi takin ah lungdam. Tua khit ciangin ah a kuat khong zong, a gelh khong zong om ahih manin ah tuate Pi Lulun le Pu Sawm Lian in ah nong vansak nading un ah tua gen ding a kisam khong mate tua hong pia ta, hong pia, dena comment ah mate i muh i muhte khawng ahi zongin ah sim ding khawng amah le note gel in ah hun nong lak nading un ah Pi Lulun hun a pia hi ni. Comment ah ngat pen maw, zel tawh kingah lo cin ah na sin kik in la a kingah kei leh zong maw, ko ong contact nung, check tawh zong kikhak thei hi ci maw. In ah kei personal tawh zong i message tawh ong na hopih ing. Nong piak a kuat pen bangzah hiam thei lian lo kai uh cian a kuat in ong at suk in ci mate. In ah hia ZDF ah ma i pankhopna pen thupi peuhmah ding hi mate. I nungah a kimawk pian hi lo a, Zomi Innkuan in ah, Zomi Innkuan panin a ong paikhia ZDF hi a. In ah hi ZDF ah ma i pankhopna ah khat veivei ciangin ah pawlkhatte in ah lunghiang zong om kha thei ding hi uh teh. A tuamtuam a sum kidong hi mah mate, ahi hangin ah ZDF ah sum nong khiat leh sum mawkna het lo ding a, i gam i lei a dingin kizang takpi ding hi ci mate. Bek tham lo in ah a dena a kici mah a kisapna munmun ah kizang ding hi mai. In ah tua lai mun san ah piakkhiat veve. I pu i pate na lo khat, lo kum khat khawh nading zong hoihtakin en ngeungau in ah, kum khat sung bekbek a ding maw, kum khat sung bekbek a ding. Koi gam kho leng a hoih tam, koi pen koi kuam kho leng a hoih tam ci in ah, sing a phuk ma in ah kum khat a kham ding uh a lo khawh nading mun en ahih leh. Tuni in ah i gam i lei i lak kik nading i piakkhiatna munte zong a man ding kisam a, ZDF a ma nong pan uh leh ko na mai a a tu teng in ah pek khat zong ka ip sung vuah ong koih het lo ding hi ung. I gam sung i minam sungah thuman lo, thutak lo hi, zuau thu hi i cihte pen Pasian le mipite tawh kopin pulak khia zo le pholak khia zo dingin ah ZDF up ngamna, muan ngamna nong neih nading un ah ken hi teng pan ong gen ing. In ah tu in ah i vek in ah ma i pan kei leh mite khut sung kitung taktak ding a, ZDF nasep ahih leh i minam dinpih hi mate, i minam i dinpih lo a phamawh hun ta hi. I mai in ah, ka mai ah i pu tampite in ong gen khin a, kei ka hih leh nupi numei khat panin kong gen leng. I gam a bit nawn lo ciangin ah na tate na pasal a bit lo mah hi. Den ciangin ah kei numei hing bangmah, kei pulak theih bangmah om kei na ci hangin gal na tai ciangin na tai veve ong kul a, na inn sungah an nek ding kisam leh nute mah a lunghimawh masa pente hi. Hi tala pen a masa in ah pawlpite hi ta leh mate, mite na hi ci koih ziau ni, nai ngai hi pen ei tawh kisai kei hi cin a biakna lamten hi lo hi, hi pen a masa in ah kho pah ni in la mitsak ding mate, lungphona nei ni a ci hun laitakin ah pawlpite na, hi nai ngai hi ko tawh kei tawh kisai lo hi, amah nai ngai hi semten nai ngai hi sem lel hen cin, hoihtakin ah a sepsak lelna hang un ah mi tampi takin ah thahna na thuak hi. Tu in ah pawlpite zong hi pen minam vai, hi pen nai ngai hi hi, ei hi danin dinkhawl ni cih tawh kingah lo ding a, hi pen i hi ci koih khong le nang le kei minam tan in ah i gam i lei a tan ding i hih manin ah koih mawk theih hi lo hi. Neuno khat hi ahi pen nai ngai hi semten ong semsem lel hi, nai ngai hi semten ong sem lel in teh ci kha peuhmah kei in. Tuni in ah nang na innkuan in na nong kihel zo ta hiam? ZDF ahih leh kulh cian kul ahih manin ah i gam sungah mi hoih lo mi gilote ong lut theih loh nading ah i kulh i cian loh phamawh hi. Tua kulh cianna ko nupiten ka gen theih zel mah bang un ah an pham ciang kidong hi ung, an pham ciang tawh i Zogam kulhpi kiciang zo lo ding hi. Thuman kilongkhia zo lo ding hi. An nek tui dawn ciang bek tawh thuman thutak kilongkhia zo lo ding a, i kulhpi bit zo lo ding ahih manin ZDF ah kuat in ah ong pang un, i gam i lei ah thuman lo tampi na muh le na na sak na zahzah uh ZDF ah sum ong khia un. Pek khat mahmah zong na sim lo ah i gam a dingin ah 100% ah i gam i lei ah a kisapna munmun ah ong kizek pelmawh ding hi maw. In ah i piakkhiatna mun ah khaici kum khat a ding i tuh nading kha lei hoih tel buang sam i hih leh i gam i lei a ding i it ngeungauna tawh i piakkhiatnate ah i tuh nading mun khaicite en in ah tuh ding hi hang cih ong gen nuam ing. Pawlkhat in gam it mah e, mate, i gam it mah tampipi zong piakhia na piakkhiatna mun ah sikek in a nek theihna mun ahih khak ding zong dahhuai hi. In ah i piakkhiatnate a mawk tun, Kawlgam a ding fundraising tampi tak mate, a ngimna a tupna uh tung lo tampi tak om. Tua bang hi het lo dinga ZDF a hong piakkhiat uh le khaici manpha hi dinga, Pasian in thupha hong pia dinga, i gama thuman thutak hong ding tang pelmawh ding hi. ZDF a mai i pan kei a, i hi cih ningneng le bel maw, khatvei ciang i gam i tan ciangin a kisik mahmah ding hi hang. Ina ka ngaihsut theih zel khat bang hiam cih leh, i pu i pate ina pen long sa chok i, lai saimba thu sese kei le hi ciang kitung zazen ding hiam cih ka ngaihsun hi a. Tu ina khoh theih hi le i pu i pate kianga khoh nai kei in, va thu nai kei un cih nophuai mahmah hi mate. Kawlte tawh kibel pawl nuam khang ei le ei om lel ni cih nophuai mahmah hi. Ahi amau thu khinta ahi manina hi ciang a kitung hi. Tuni ina nang le kei na i gam a dingina ZDF a ma nong pan nop kei a, i gam kulhpi i ciang khop nop kei le khatvei tak ciangina i tu i taten lawmlawm aw, i pu i pate bang hanga na kithutuak thei lo a, bang hangina na pangkhawm thei lo a, bang hang i kulh a kulhpite uh na ciang khawm lo hiam ong ci pelmawh kha ding hi. Tua ahi manina tu ina tangthu in ong pi, tavuan pen, nang le kei tavuan pen i liangko tungah om laitak, eite i sep loh a phamawh hun laitak, i tate khang ahih leh ei zekai ta ding. Tu lai santakah a dam lai nang le kei i tavuan hi ngiat hi. Kawlgam sungah inn hoih tampipi i nei a, mate i innte gol lian mahmah inah nasia mahmah hi. Ahi hangin khatvei ni ciangin i leitangte ei thu hi nawn kei inah, i gam sungah ei i ut danin i pau theih nawn lo hun hong tun ma inah iksik kul het lo hi. I gam i lei a dingin ma na pan kei leh khatvei ciangin tua na inn na lote zong a beimang pah thei ding hi a, i gam i lei ma na panna Pasian zong a lungkim ding hi. Pasian zong a lungdam ding a, supna baina hong hi peuhmah lo ding hi. Migilote ahih leh a vangliatna khempeuh Pasian hong susia ding hi lel mate. Amau tu laitaka lian kisa mahmah, a kuakua teng mate, lian kisa mahmah, vanglian kisa mahmah, khemzawh hat thu le zuauphuah hat thu tawh vanglian zo pawlkhat om mah ni hang. Ahi hanginah khatvei ni cianginah Pasian in thuman thutak i gamah hong musak dinga, tua ni hun cianginah tua nasepna bawlnate tungah na angtang diam, na mai a zum diam, na mai zum kha ding ahih maninah tuni inah i gam i lei, i minam langpang kha in, na minam langpang kha in na om leh a manlang takin na khawl in. Zomi innkuan na langpang le na minam a langpang na hi lel a mate. Zomi innkuan langpang lo a Zomite i bek a, Zomi innkuan i cin bang hiam cih leh naingai hi va sem kei ding le mi nuang lai va do kei ding i hih sangin i hihna ei identity i kep zawh nading pen tua a masa hi a mate. Ei sep ding i le i minam i kep ding. Tun ei i minam hong kinawngkaisak ta, i inn phualzanga mite hong lam, hong diang ta, tua pen nang le kei dena i Pu Khat Thang cih mah banginah hih dial ka okte a nei khempeuh, kei dial hi a ci khempeuh i tavuan hi a, kitottot kiselsel kul nawn lo hi. I tangthu i gelh hun cianginah Zomi langpang la ut lo, ahi hanginah Zomite nasepna khempeuh ah dongtangsakinah na om leh na tu na ta khangah Zomi langpang hi ding hi. Ina ko ia Pu Sawm Lian in a gen zel khat zong tha ka ngah. Zomi bangzah takin itna, Zogam bangzah tak veina hiam cih pen ZDF pen i pi dan hi ci. I kipawlkhop ding i ut taktaka ahih leh ZDF ah i vekin a pauan khawm ding hi hang. Nang tua support, tua support cih sanginah Zogam Zomi i humcip nop taktak le ZDF a mapang ding hi hang. Tuni inah haksatna tampi om kha mah inteh, lungkiat theih nading tampi om kha mah inteh, ahi hanginah amah en inla amah, Pasian en a, amah en unla maitai un a cih mah bangin Pasian en inah i mai a tai dinga, i tha zawkna, zawtnate a zaw dakdak khutte khauhsak kik ding hi hang. Bang hiam cih leh i kulhpi i cian kik loh phamawh ahih maninah nu le pa, u le nau a kuamah tek, hiah a nuai-ah comment ah hong at suk ziazia vo, tu tan ciang bang hi leh kuat khat bek mu pan ka hih manin mate, nong atna vuah, thasial lo takin a nong at nading uh cih kei hi teng gen hi ngei. Ina hong at ziahziah vo, ko na ciamteh ding hi ung. I gam i lei a dingin na piakkhiatnate uh supna baina hi peuhmah lo inah Pasian in thupha tampi na innkuan bangkua sung le nang nuntakna hong tungsak pelmawh ding hi cih hi ei. Lungdam. A laisai nak nak nop ei mate. Gam le lei it nading mah, veina le deihsakna lian takpi tawh hong gensak ahi Pi Lulun tungah nakpi takin ah lungdam piakhia ziahziah ni mate. Thu i gen ciangin ah, na lum vo cih ziau tawh kilum lo in ah, a puanlum i piak ciang bek mah in ah lum pan hi mate. Tua ahih mah bangin ah Zogam vei hang, vei hang, Zogam ngai hang, mataw, i minam ngai hang, vei mah hang ci i gengen bek tawh, ko zong ko innkuan zong vei mah ung, ko zong Zomi mah hi ung kici ciang bek tawh lem lo a, tu laitakin ah i khuadai, i khuadam pen hun laitak hi maw. Tua ahih mah bangin ah lum ta hen, Zogam lum ta hen, Zogam vei ing i cih nak leh tu laitakin ah i sum i thate tawh i ma a pan loh phamawh hi. Tua ahih manin ah ZDF fundraising hihna ah i sum i paite tawh ma pang hamtang ni cih zong tua khatvei a thakin ah kihanthawn leuleu hang. In tua in ah, nung deuh in ah United Nations Days of Action of Myanmar cih mataw New York ah kibawl in ah tua taktang ah ZI USA bin tawh ahi zongin ah a va kihel thei ahi, ei ah ZDF sung pan ahi zongin ah, PAC chairman Pu Thomas Piang mate a va kihel ahi manin ah amah kiang panin ah zong a kilawm a sak bang mate a khualzinna ci ni, New York a paina tawh kisai in ah bang dan khong va mukhia a, bang dan hiam cih mataw amah kiang panin ah thunga, news ngaihna maw, hopsawnna ahi zongin ah amah kiang panin ah za ding ahih manin ah Pu Thomas Piang khutbetna tawh sam ngeingai leuleu ni le khatvei. Lungdam ei Pu Mang Sen. Hong lut pah ding ka cih leh tuzan lumkhial pian ka hih ciang ka ngawng hei thei mel luan, tua na kimek masa in lut thei pak keng ei. In lungdam hang ei, tuni in ah live ZDF min tawh live kikhah fundraising na nei to thei zel ahih manin ah hangtang hang ei. Dena na gen mah bangin ah a beisa October 30 ni in ah UN ah hih Burma Advocacy te vaihawmna ci ding hiam, tua tawh kisai in ah meeting na na kah thei ing in ah, tua lai-a Zomi Innkuan USA min tawh va kai in ah kei le Pu Sawnpi na kihel thei ung cih tua khat, hih lai-a live khah teng mai le tuni a ngai leitung bup a Zomite mai-ah gen nuam ing cih tua masa in gen nuam ing ei. Hi in ah kei bang hi leh ka khatvei paina hi in ah, hih vai in ah Kawlgam vai lian in ka experience khatveina hi in, paitak, tua le kiheltak mahmah hi cih a masa in gen nuam ing. In ah mite na na sem peuhmah un ah Kawlgam sunga minam tuamtuam, Rohingya i cihte ahi zong, tua ciangin ah Kachinte ahi zongin, tua ciangin ah minam tuamtuam ci mai ni, Kawlgam sunga minam tuamtuamte in ah i gam a hoih nadingin na tampi tak na sem in ah tua sungah ka va mu thei a, a diakin ah Kawlgam thu pen kigen zelzul in ah, NUG te bangin a gen uh tak cianga Kawlgam pen a kingah ziau ding, a kibangci ding ia, saya van lei zah khop in ah a baih ding danin a gen uh hi in ah, ahi zongin ah UN te i kusale te, Kawlgam vai in ah human rights tawh kisai in ah tavuan neite i genna khawng ahi zongin cih dan thu kigen tuamtuam ka ngaihsut ciangin ah, ka va zak ciangin ah, eite i ngaihsut pak danin ah i gam pen a kihei pak ding dan hih lohna tua a thakin va mu ing cih tua khat hong gen nuam ing. In na i sep mahmah ding, i kipumkhat mahmah ding tua pen UN makai lam panin ah a thugente i genna tungtawnin ah tampi za ka hih manin ah, ei Zomi sung bek hi lo in ah Kawlgam bup a om gentehna in ah tulai santaka ukna buluh galkapte, tuate a deih lote pen khen tampi kisuah lo a kipumkhat ding, lawng khat a ginga na sepkhop ding, a mun tuamtuam, sep dan tuamtuam tawh sep ding cih bangin ah a gente uh ka zak ciangin ah ei a dingin ah tua va sa kha ka hih manin ah ei a dingin a diakin manpha sa ing. Tulai santakin ah online tungah hi ta leh ko bang ka man uh na popular peuhmah e. Upmawh lo pi a lawmte nung khak ziahziah in ah lai ki-at khawng ka sim tak ciangin ah zong na dong uh zong hi mai in teh. In hih Zogam pan bang hi leh, i Chin sanggamte zong amau hon khat mah kah maw, khangnote in zong thasan, tua ciangin ah amau pen i sanggamte pen nasep siam uh ci ding hiam, a pastor vive teng uh ei ve, nainganzi sem uh maw, amau bel nainganzi sem kong a ci uh hang. Pastor Pu Lom, Doctor Khiau Pang tawh va kinohset kei in, kei bang ka khatvei muhna hi in ah. In, a kam uh zong siam uh in ah. Lamdang ka sak mahmah khat ah, tua ka kimuhpih a Chin lam pan ci mai ni. Kusale a kah a tamzaw pen Zopau tawh hopih leng Zopau siam ngai uh hi ei. Ei sang siam zaw phial uh maw. Aw, no hi za Zopau a siam nak lungdam huai ta kei cih tua a thak a ka muh khat maw tua. Tua hi in ah, na dang khat tawh genteh hi leng lawmte na, online a manung suansak dan uh a zeta reng cih dan khat in ah uniform tawh a kimu thei bang hi leng thau a tawi liapluap ding dan kai ve ua, ko tua meeting kah teng maw, pastor pipi khawng ahi uh hang in ah. A ciang a ciang a Falam, tulai santak kammal kawm leng CC te la om ei, CB te la om ei, tua ciangin ah hua a tolsuk, Zakhai gam lam neh a pawl Mindat cih khawng zong om ei, in a kikim mahmah ci ni maw. Ka nuihza in ah, genkhia ding ka hiam cih, lawmte kia genkhia ding ka hiam cih in, ahi hangah, i pa gual, i pu gual vive i cia kei bang a naupang pen hi ning maw tua meeting sungah. In, ei teng thau tawi hi peuh, tuni in ah inn lamah i support teng, dan in ah i gial a dawksak ding hi leng ei teng pawh kinai kap si ni a cih nop huai khat a om in. Ka cih nopna i lawmten pen, amau a tek dingin pan na la mahmah hi cih tua khat, gen nuam ing. In ah ei kiko, ei man kibawl ciang cih khawng ahih kei leh ei le ei kikoko tawh pen mi pha ngiat lo ding i hihna, mite i mai a taina pen tutung in ah a thakin va mu. Ka zakzak thu ahih hangin a takin ah mete keimah mah in va sik kha ing cih tua khat zong gen ing. Tua ciangin ah, Kawlgam pen i theihsa mah bangin ah, Sen ahi zongin ah, Russia te ahi zongin ah, khauh mahmah mete Kawlgam a dingin. Tua tak ciangin ah kei bang ka zak khak ngei loh leh ka up mel loh khat, mi in gen zel napi in ka up mel loh khat pen Singapore te zong pen Kawlgam, tulai santaka i galkapte ci mai ni, hih i ukna buluhte i thahat theih nadingin ah, a thaguipi khat mah uh na hi na hi mawk maw. Tua mahmah zong, ka va muh thak ciang Kawl kumpi muda kokote bang hanga, hua Singapore khawngah om hithiat thei uh hiam i cih leh a pute uh pen Kawl galkapte tawh na kilim pawl mahmah na hi mawk ahi ci, ahi thei ding mah hi ei ci khat kimu thei maw. Tua hi in, gen ding tawh gen loh ding tampi um in ah, na na, bangci ding hia, na na kiging khol het keng in ah, ka muhna bang om hiam cih leh tulai santakin ah, i thahat theih nadingin ah kipawlna tuamtuamte zong thupi in ah, tua kawm in ah ei sung mahmah, i kipumkhat ding, ei sung mahmah i kithuhual ding tua mahmah thupi sa ing. Bangci ding hia, a koimah la tun, na a sem zo ngap la hi lo in ah, ei pen bangci ding hia, sial ek len kek dan a, a ciang a ciang a i om tawh pen i Zogam kihu zo lo ding, i Zogam pal lun lo ding hi cih pen nak takpi in mu ing in. Tua ciangin ah tua meeting sungah, Mizo Baptist Mission te zong kihel in ah, tuate i genna pen tua nungin ah, Pu Lal Do Mang pai lai-a US kumpi tawh kimuhna uah USAID, huhna mete, i human, mipi huhna ci mai ni, mipi dongtuak huhna tua vai, question limdot mahmah in tua zong, hong follow up pih in ci-in ah UN tua Tom Andrew kiang bangah tua bang lim gen uh. Tua ciangin ah a dang khat ah kong gen beh lai nop ah, sanggam, Chin kipawlna lamte ci mai ni, biakna kipawlnate in ah, Mizo gamah UNHCR zum khawng a hon nading uh zong tua zong ngen uh maw. In, a tamzaw in ah hih ci dan a thu kigen, zingsang nih vei hi in ah ka meeting uh, zingsang ka tun tung uh a meeting khat pen tua Burma Advocacy Group te tawh khat vei hi in ah, tua khit ciangin ah sun lam ciangin ah NUG te tawh maw, NUG te tawh hi in ah, tua NUG te lakah zong thugen i zakzak teng mah hi in ah, gen luat ding tampi om tuan kei in ah, Rohingya panin ah, numei, a numei kipawlna lam panin ah human right lam mah tawh kisai tua lam in zong, tua in thu lim gen in, tua ciangin ah, Kachin lam pan zongin ah, hei, amau Kachin politics tawh kisai mete, kipawlna khat na om in, tua lam panin zong khat in ah, thu gen thei in ah, a tangpi thu a kigen thu bel amau i dinmun, amau i minamte dinmun, ahih kei leh amau i gam state dinmun vive kigen hi ci. Tua khat hi in ah, ei lam panin ah i sep ding pen bang om hiam cih leh, hih kipawlna tuamtuamte tawh i kizop toh ding, ei zong tua dan a tha i san ding kisam mahmah hi cih tua khat hong gen nuam ing. Tua ciangin ah hih US gam a om diakdiak Zomite a dingin pen bangzah tak a hampha hiam cih leh, human right luhkhuanzi omna gam ahih ciangin ah kidaltan theih ahih kei leh, no tua ci uh teh, tuate tawh kipawl uh teh, tua hangin lut thei lo cih dante om thei lo maw, tua i theih gige ding a kisam ah, hih lai-ah i seivuan sa nak le na khempeuh ei kita hiang, kipai thei hi cih zong tua zong gen nuam ing. A nunung pen ah ka gen nop ah bang om hiam cih leh, ei mite in ah thu kan ni, Zomite in thu kan ni, thu tawh nungta ni, i sanggam, i unau ahi zongin ah, i siate ahi zongin a kuakua in ah thu le la tampi gen mah inteh, ahi zong a man hiam, a dik hiam cih tua khin khai ni. Tua ciangin zong, na khempeuh, na khat peuhpeuh pen mit tawh sial khau let kei ni. In ah thuman thutak kan ni. Na i sepzia, i bawlzia, i kui tung mah ding hiam, ahih kei leh mainawt zo mah ding hiam cihte kingaihsun in ah, kipumkhat ding mah ngaihsun in, lawng khat, khut khat khai, khe khat khai bangin mete i kalsuan theih nadingin ah tua kei bang, tu tung ka paina tungtawn in ah mu semsem ing cih tua khat hong gen nuam ing. Ei mahmah in ah i minam, i Zogam i huai a, i Zogam i zun kei leh mi in pen ei a dingin ah, kammal khat zong kek kha lo hi cih pen tutungin nakpi in mu ka hih manin ah tua teng gen hi ning ei, a kisap leh den ciangin ah phul danin gen kik thei om leh zong gen kik ning ei, lungdam ei pute. Zak na Bisaya guai, kei bang bel ka lai sai tha ngah peuhmah ngei maw taw. Ya, Pu Thomas Piang in ah, aman tua United Nations Day of Action for Myanmar or Burma maw, tua tawh kisai a va paina uah, thu manpha tampi tak ang hawm sawn khai manin ah mate nakpi takin ah lungdam hang. In mai kal khawng ah zong mate, tua hong gen khak nai lo a thupi tuam, a tuamtuamte zong om lai manin ah maw. Tua zong, a za nuamte a dingin ah mai kal khawng te zong sit to lai ni in ah. Tun i theihsa mah bangin ah mate, amah den ang gen suk pak ziau dah, tawm khat tawm lak vat le hang in ah. Tulaitak a, ahi a CC lam khawng pan ahi zongin ah maw, tua a Chin State sung pan ahi zongin ah a pai dah i lawm dangte, a va paite pen siate vive hi ci mate, tua khat pen ei mi sungah, hoih takin ah i pomkhop theih ding maw, i pomkhop theih ding ka cih teh, hi a nainganzi lampang pian lam le, hi biakna lam maw taw, hoih taka i tonkhopsak theih ding a kisap zia maw, tua pen, hun mahmah ta ci ni. In a tu ciangciang ahih leh pen, ei mi sungah, Pasian thu ahih nak leh a Pasian bek mah kizahtak de bek ding lian bek mah a gen in a dangte zong, a leitungah i nuntak lai-a a kisap zia pen kigen kha lo mate. In tua vive hi in ah, a vantung gam ding bek lian bek mah tawh ci in ah, tua cih belbal sam in, a yang a la, a vantung gam pen Topa Jesu hong pai kik ding pen aman zong gen lo mawk hi cia maw. In amah nangawn zong thei lo ci lai ven. Pa bekin thei ci lai ciang a. Tua pen, a tua ding khawng tawh pen, bang ci, a ready a om ding lel hi na hiang, i leitungah i om lai sung sia a ding mate. Bang ci kalsuan ding hiam cih pen bel i siate in ah hong lam hilh le uh, tua pen nak uthuai mahmah mate, ei mipite i dangtakna ci ni maw. In tua i mah bangin ah, dena i muhna mah bangin ah zong ei mi sungah i siate in ah tampi tak na ngaihsun uh hen la, denomination tuamtuam kiom in ah, tua sung panin ah, koi lam deuh nang, tua lam deuh ahi zongin ah, cihte khawng in ah kikhenkhiat na mate, hih gam le Pasian thu le gamvaite ah a pawlkhawm thei ding le a genkhawm thei ding, hong khuituah khawm thei ding siate mipi in ah kilunggulh mahmah hi cihna mate, ei Zomite lak panin ah tua khat zong message a kikhak nuam hi hang. In hih ei hi i buaina ci mai ni, tu laitaka Zomi sungah mate, minam sungah, minam vai ah ci mai ni, tua pen nainganzi dena i gen, pu khat thangthang zong gen khin mate, a mai ah i pu tengin ah tampi tak gen khin. Hih pen ei hi buaina taktak pen lumiuzi hi lian in ah maw, ei a lian pen a bangmah, minam vai cih cianga pen ei hi i Zomi hihna pen hoih taka a lamlam i ve tu laitak pen. In ah tua pawlkhatte in ah Zomi khawng pen a kilam khin sa kha e, a om khin khawng sa kha hi peuhmah lo. Nidang lai-a i pu i pate na lam, tun zong en nation build lai ding mate. Tua cianga ei khit ciang zong i generation zong build to lai ding ahi ve. Tua nana i puahpuah i zunzun lo a phamawh. Tua i cianga tu laitaka nang le kei in ah i zun ding a hun ahih mana, tu laitakin ah ei a dingin ah i zun hun ding mate, i puah hun ding ei tavuan tu laitaka. Tua i mana ei tengin ah i sep lo a phamawh. Kua sia ahi zongin ah, symbol-te zongin ah, pastor maw taw ahi zongin ah, ci ni, a mun khempeuh ah numei naupang om lo a i zun tek ding pen tua khat vei a kigen sawnsawn hi hang. Tua khit ciangin ah tu laitakin ah bang om hiam cih leh, khangnote in ah i theihkhelh ci ding maw, ahih kei leh i extreme lak luat, i lang lak luat khat mate. Tulai khangthakte i cihcih mate, khangthakte hi den kei pong ahi ve. In ah ahi nuntakna pen khangthakte bek zong a nungta hi peuhmah lo e. Khanglui a teek khinkhian maw taw, a khuk nih kikalah a lu bang kiphumsuk kei zawzen a, i pitek i putekte zong, tuate zong a kihel lai ve, i nuntakna sungah maw, i Zomi sungah, nisim nuntakna sungah. Tua mah banga zong bangmah tang thei nai lo a hong pusuak ngekngek naungek maw taw, a tang thei nai vet lo, an zong a ne thei nai vet lo, nawi bek lian mah a ne, tuate zong a kihel lai ve. Tua i cianga i gen takte, tulai a taka khangthak i cih takte, teenage pawlkhat in ah, tulai nidang a te pen, i pu i pate pen tawmkhat khanglui vai lo deuh cih khawng mate, kilim gen mahmah maw. No pen bel lui lua uh teh, na idea te uh pen tua ci hi ci-in ah kigen nuam phadiak se ve. Hi peuhmah lo i maw taw, ei hi i human society sungah, i nuntak ziana sungah a teek pen zong kihel, a lai pawl zong kihel, all age mate, kum khempeuh ci mai ni maw, gual khempeuh, khan gual khempeuh kihel. Tua khawng zong hoih taka thei peuh leng in ah, nang hi hip hop deih bek zong tu laitaka dinga i Zomi bup a ding hi peuhmah lo maw. Deih taka, tua hip hop a deih zong om ve niangin, a deih lo, a khanglui la a deih zong om ve niangin e. Tua teng khempeuh i kigawm khop a kul e. Tua hi in ah tulai khangthakte in ah, ei mi sungah tua dan a, tulai pen ko hun hi, maw taw, next generation ko hun hi, ko hong pia un, ko khut sungah ci kei pong e. Tua pen ahi ding tawh kibang in ah hi lo deuh. Kipawlkhop a ngai mate. Ei a dinga zong Kawlte in ah bang ci gen hiam cih leh, singluang khat tungah shin le shaukta, pia le sueta ci. In ah singluang, singzawl tung khat ah, zulei zong a pai nading lampi awng hen, khuai zong a kai nading in ah maw taw, a mun khuai in zong ngah hen ci in ah. Tua dan a i lamkhop, i kipawlkhop ciang bek mah a i minam pen a picing ding, a khangto ding ahi ve. Tua i ciangah ei pen tu-in ah i Zomi i cih pen phungvuh ding, hoihtak mah a tua mah ci tinten ding in ah khat le khat kitawngtawng, kikoko lo ding mate. In ah i pilna om lo ahih mana, a kikoko hi zaw hi ve. A pilte kiko ngei lo khol lo zaw maw. In tua i ciangah ei kihai lo lai. Tua i ciangah, pilna lamah hanciam ni, sangte kah sawm hamtang ni, laibu tampipi sim ni. Maw taw, tua ci khat tawm khat ken a met dok in ah hong gen kawm hi ngei. Khai le, banga i comment te khawng i sim kik nuam dia tawm cilik khat. Bang khawng a thak om hiam aw tua kikal sung. Comment khawng sim pak ding om hiam o, Pi Lulunte, na muh pak khawng om hiam o? Om bat lo ia. Mu pak keng ei, Pu Sawm Lian nang na mu hiam o? Om nai kei ei. Ok, ok. Ai ve tua leh, i hunte zong mate, hong paito zitzit ahih manin ah, kam khat kam nih ka gen ding mangngilh pak veng aw cih khawng i om hiam ei teng lak pan ah. Om bat kei maw? In tua leh, i hunte zong duration nai 2 le lang bang hi to ta na, tua sungah mi tampi tak mai na tha hong pia nong et uh mate. Hi dan a, nong tha nong piaknate uh nakpi takin ko zong tha nei ung. Ko makaite pen, i bang a, nau hi khiang pan a ka ngah uh pen bang hiam cih leh, sum i kidonte pen, i Zogam a ding maw taw, i Zo mipi a ding, i gam i lei a ding hi na. Ahi hang tua lo ko ngah pen bang hiam cih leh, tha nong piakna uh mate. Hi dan a nong etsak vua, live i khah ciangin ah nong etsak vua, like khawng nong piak vua, nong share sak uh maw taw. Lai thupi lua uh teh, khawng nong cih teng bek uh hi lel nge lai ve ka lawhtak uh maw. Tua hi tak ciangin ah, mipi hong en kuamah peuh in ah, a hoih nono, comment hoih nono tawh tha hong pia un la, tua ciangin ah, i gam i lei a dingin ah, mate, i suante, deihtakin ah, ma pang khawm ni, a seh, a seh in ah, mate, in tua, a state khempeuh ah zong tun, tampi tak hong kivak, hong kivak ci ciangin ah, hong kihopih khin mate, state khempeuh tawh, ZDF tawh kihona tuamtuam zong kinei khin, tua hi ciangin ah, ei state tek ah, ahi zongin ah, Zomi Innkuan tek tawh ma pang khawm ding, ahi zongin ah, nau hi individual tawh ma pang khawm ding, ma pang nuam ung a ci ahi zongin ah, mate, i vekpi a kiho tangtang ding, kipawl tangtang ding, tua hi leh bek i nation pen strong semsem ding mate. Mi khat bek in ah, kung khat bek pha leng pen koih nop mahmah. Ahi hang kung tampi phak ciangin ah bek kikuai zo lo mate. Tua dan mah bang a, i kipawlkhopnate pen nak thupi mahmah hi cih khat vei maw, a theisa i hangin ah, a ki remind kik sawnsawn hi ni. Pu Mang Sen. Tuni, den message khat ngai ing in ah, ko kiang pan a piaksa zong om ai tam, kuat khat hong kamciam khat om maw? Tua khat gen mangngilh kha ing ei. Ok, ok, gen o. A min dawk ding deih lo dan hi ei. Oh, ok, ok, khutbetna tawh muak ni, bangbang ahi zongin ah, hong khial hi limlim ahih manin ah, nakpi takin ah, i lungdam. Tua hi na, tua dan mah na maw taw, min khawng zong na gelh nop nai kei lo, phamawh lo, tu laitak a ci ni ah maw. I mel theih ta khawng ahi zongin ah, i pawl i san dan kibang lo deuh ahih manin ah, kei pen tu laitakin ah, ka min kidawk nuam lo na cih ua le zong tua pen nungah i gengen sa mah bang a mate, nambat tawh a khoh tawh hi lel in ah, a yang na piakna pen bek kiciamteh sitset maw. Ahi hang a, na min pen tua bang a mi in ah, tua nu tua pa hi ci a, kuam, hong kilawhsak lo ding maw. Tua zong, thu hoih khat maw. Hi na, tua dan mah bang a zong, anonymous ci ding maw, tua dan pian khat a bete, kihel theihna zong om hi cih zong maw, nupa kal ahi zong, bang a sungta putu kal ahi zong mate, ka sungpa tawh bang kilem pian lam ah bang hua lam um pawk ngen a ken, pa nuam ing in cih dan khawng e maw, tua dan khawng na luang hi maw, khak ua le zong kingah lua hi, buaina om peuhmah lo ding hi. Cih dan tua khat vei, a ki tua, Pu Thomas hong comment tungtawn in ah maw, tua hong gen kawm nuam lai hi hang ei. Hi na, a pia khin, a pia khinsa, sayan pia khinsa, a sum a cin nai lote, a manlang thei thei na zong, i cin zawh nadingin zong, thu zong ngetsak ung. Hi na, tun zong na November kha, hong hi to ta mate. I dang lut to ta mah bena, December kha hi leh, i kum hong bei ding ahih manin ah, tua zong, Mangpau le keep in mind ci ding maw. I lungsim sungah na koihsak un cih zong mate khat vei a ki remind kik kik hi ni hang in ah. Nang bum a bel kithei nai lo maw, hong pia bel hong pia ding dan hi na, hiang a kuat bangzah hiam thei nai khang maw. Aw, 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 aw. Hi ei, hi ei. Tua dan, a min omsa, tua ciang nung nung in ah, khat hong pia om in maw, aman zong bel, a min, a na gen in zong, ci gen a gen, ama ba kuat zong hi kei in ah, kei hong kihel nuam limlim ing ci in ah, aman sum kei zong tua za pia sum tam nei lo ka hih manin ah, hong kihel nuam limlim ing ci in ah, Zelle phone number, ka piak hi in ah, aman tua hong khia mate, in ah, a dollar in zong tua za pin tam lo. Ahi hang, aman tua hong khia in ah, account ka et leh hong lut takpi maw. In, cih dan neng a zong e. Hi a kuat lian a cih ahi loh hang maw taw, nang hi kizawh zahzah zong maw. Nak kilungdam lua hi, kisang lua hi, cih kipia thei lua hi, mate a kuat bek hi lo maw. Amau zong nang hi individually a, pawlkhatte bangin amau nasep nei lo, gentehna banga amau pen chensang cih khawng ahi zong e. Tua dan khong zong kitam maw. En tua ahih manin ah hih tung sung panin ah ken 100 ahi zongin ah 200 ahi zongin ah mate, tua dan ken khia nuam ing a ci khong i om a le zong kinak ngah lua hi, kisang lua hi ci zong maw, tua ngen beh nuam lai ngei. Lungdam ei, lungdam ei. A kuamah peuh mipi in ah kamciam a piasa u le nau, nu le pate in ah hehpihna tawh i khenkhiat zawh mengmeng ding hanciam tek ni ci-in ah kihanthawn kizasak phapha nuam hangin, bek tham lo in ah hih ZDF ah i piakkhiat sumte pen kikhak lo hi peuh a ci khawng om mawkmawk in man lo hi, kikhak hi maw. In Pasian hehpihna tawh ZDF kipat zawh kha nih sung bekbek in ah Zogam, Zomi a zun a kem dingte nasep nadingin dollar 50,000 a kikhak khin hi maw. In ah kha sim ah 2,000 khawng khak kuaukuau cih bang hi peuhmah lo in ah, a lom in ah kha nih sung bekbek in ah mataw, in dollar 50,000 bang a kikhak khin, a zomin zong khak zawh ding tampi hanciam to lai ding hi hang a, a lomlom a na a kisem hi maw. In kha khat a 1,000 2,000 khak in ah saisai ding, thu nei kuaukuau ding cih dan peuhmah kingaihsun lo in ah ZDF in ah sum i ngah bangbang mataw, a lomin kikhak in ah i sum khak tungtawn in ah thunei nuam kei cih zong kihi peuhmah lo in ah, minam itna, veina le gam le lei puahnopna sitana tantan maw, tua bek petmah tawh na kisem hi cih tua thu mipi pawlkhat in tel het lo hi man tua hong gen phapha nuam ung ei. In tua hi in i kamciamte zong, i piaksate lungdam mahmah in a pia nai lote in zong kamciam pia ni maw. In thakhat thu a piak vat ding hi peuhmah lo hi. In hih ZDF i nasepna pen 10 million US dollar project hi in ah, i lampi ding sau sim lai hi man ah hun ngah lai hi hang maw. Kamciam ni, pia ni, mapang khawm ni, sem khawm ni, i sepna khempeuh mataw, in mun khat a a luang khawm i Zomi i Zogam kilapsang nang, i minam a picin nang, i gual tungtuan nang mataw, i khangsawn, i tusawn sawnte in ah lungnuam taka i gam i lei a luah nang mataw, i gam i lei ah minam dangte, minam dang miliante tawh liangko kikim a i gam i lei ah i nuntak i khuasak zawh nang, i kimakaih zawh nang a a hanciam hi hang cih tua hong gen nuam ung ei. Tua hi in hoih takin ah thu ngaihsun khawm ni in ah, in bangci dia kipawlna tuamtuam makaite peuh a suk tuah bawlbawl sawm peuh ki om mawkmawk leng kilawm in tua dante pawl tawh ZDF te buai zo lo ding hi ung mataw. Tua hi in ah ko ka sep ding uh sem ding, mipite in thangpia mataw, tu ciangciang mipi panpihna nasia taka lungdamhuai lungkimhuai taka kingah bek tham lo a sep ding bawl ding a om bangbang kisem zetzet ding cih te pawl hi in ah, bangci dia kisial gawp kei cih dan, min deih lua cih danin ko hong kampau khol lo ding hi ung, tua hong telsiam un mataw, a hiang sep ding na pen kisem hi cih tua mipi theih ding zasak ung ei. Topan Zomite thupha hong pia hen aw. Amen, amen. Hello, hello, hello. Chairman Pu, themkhat cuang ia kong nuthei pak dia. Ei, gen o. Ai ve, lungdam ei Chairman Pu. Ina, tua bel ZDF vai zong hi na, i vekpi a vai ci ni in maw. Ina, i Zogam galkap, KCNF te tua i kidona pan a mate hong nusia. A beisa 2023 a kipan mate tuni ciang pen mi 10 hong hi ta mawk ina. Tua Mualkoi kidona panin hong nusia mi thum hi ina, a beisa hong nusia mi sagih ina. Mi sagihte pen ZTN TV min tawh i sigalna, lainatpihna sum a kikaikhawm den hi ina. Hoihtakin a innkuanpihte kiangah, a nusiat a innkuanpihte kiangah kipuak khin hi ina. Tuni a mate i Mualkoi kidona panin a CNF le a pawlte tawh kidona panin a hong nusia i sanggam laizom mate i Zogam galkapte mi thum om ahih manin a, tuate a dingin a ZTN TV in a sum kaikhawmna kinei ding hi cih mate tua pen hong tangko nuam ing. Ina zing le thai a kician takin a tangkona hong kinei ding hi. Ina, in mi 10 tak hi mawk ahih manin a, Nakpi takin ah i lungsim hong sukha hi maw. In bangbang zong in ah a cian lai, a sem lai i Zogam galkapte in ah mate, thanem het lo taka Zomi le Zogam a ding in ah mangpan theihna ding un ah i thapiakna zong suak ding ahih manin ah, a beisa piasate mah ahi zongin tua ciang hong pia lai dingte mah in mate, tua i Zogam galkap hong nusia i salpha mi thumte a ding in ah i luangphamna ci ni in ah, dahpihna, lainatpihna, zahtak piakna mate, tua ding in ah Zeden TV panin ah sum kaikhawmna kinei ding hi cih tua hong tangko nuam ing ei. Nakpi takin ah lungdam ei, Chairman Pu. Hi ei, hi ei. Ka laisai thupi mahmah ei tua zong maw. In ah khat veivei ciangin ah en pen, i damna, i cidamna khong pen mate kimangngilh kha thei. Hi dan in ah dong tuak a gen thei om ciangin ah i kihuh theih nading a tuate pen ei a dam teng pen Pasian in ah a huh ding a na koih ahi gige lam zong i phawk zel ding mate. Tua ahih manin ah piakkhiatna lamsang ah bangmah thanem sak lo in ah koi tak ngah ma pang thei ding ka hiam ci in ah a tawntung in ah mate, mi a ding in ah ei bek a nungta hi lo a, ei hang a mi khat a nuntak ding cih pen maw, nga in ah a tam sihpi in ah mihing in ah, nga in ah tam sihpi, mihing in ah tam nunpih mate, khangluite paunak. Tua dan mah bangin ah ei mihingte pen tua dan ahih manin ah tua i zak bangin ah mate a kigingsa ciat in ah om ni cih zong khat vei kitangko kik hi hang ei. Tua hi leh gen ding tuni tak ai mate i kiginsate zong tua teng hi phot ahih teh, maikal ah thu tuamtuam, la tuamtuam, a hoih no tuamtuam zong maikal ah sit nuam lai manin ah tuni in gen gai leng zong maikal ciangin ah zong tuni a ding ah hun hong sau lo ding a, maikal ciangin ah zong hun om lai manin ah mate tua zong hong en mipite na calendar ah na koih khol un la maw. Tua dan a thu hoih nono mate tua zong om ding. Tua khit ciang na tua tuni a kigensate zong na rewind kik un la, na zial kik un, na en kik zel un cih zong mate, ya page ah na paisak un la, like na pia un la, share na hihsak un la, tua tawh thang pia ciat un cih zong kizawn phapha nuam hang. In ah tua hi leh tuni ai ding in ah media hong sepsakte, ya khampute zong in ah mate media team teng khempeuh nakpi takin ah lungdam. In tua leh tuni a thugenna hong nei i siate, i pute mate, i pite, amaute tungah zong nakpi takin ah i lungdam hi cih zong khat vei a kigen khawm hi lai ni. In i hun a man nading in ah, Na khawl Thomas, Pu Mang Seng pen tom kong gen dia. Dena, okay, okay. Lungdam kohna le thuzaksakna ci, nang bel lungdam kohna hong gen khin cin maw. Dena Pu Sawm Lian hong gen ei teng sung pan zong neng khat ta kipia pah leng a hoih lo ding hiam cih khat tawh ka lungsim a min maw. En, kei bang mi khat 50 ta zai 50 hong pe ning ei. En tua, tua. Oh, ka lai sai. Kai khut betna tawh muak ziazia ni. Pu Thangpi na, mi khat 50 ta na mate. 150 ci hong kamciam pai manin ah Pu Sawm Lian in ah na sayan ah na na hel pah o. Ina ko nupa 100 ci nung ei. Ai, ka lai sai khut betna tawh. Pai hi pah ei. In, ai ve. Tua le ko zong bang zai 50 tai ci le Pu Thangpi dan mah ci lo dia ko zong. 150 mah tawh. Pai, pai. Ve ka tua dan pian ding leng kilawm hang ei. Masu om lo kal na gen hi mawk in ah. Masu om peuhmah lo 300 ci ngel in cin. Amah tawh kikum lai le maw. Salpha hong nusia mah tawh. Min gam le minam a ding a manpha taka nuntakna hong pia salpha thumte phakna sunna ci ni maw. I pahtawina hi ei maw. In mi khat 50 ta ci-in a Pu Thangpi in secretary pa cih bangbang in a kei zong, ya ZNTV Pu Sawm Lian makaihna vive pian hi in, hi dante pawl maw in. Mah genvai a tanupi khat, a phawngkhepi khat ahihna tawh kizui in hi lam sangah i muan i suan khat hong suak ahih manin ah, ama hong cihna dungzui in ah ZDF in zong amah a mang hi pah hang mah tawh in panpihnate pahtawina ci ding maw, hong nusia salphate pahtawina a pia ngeingai hi hang ei, ko innkuan in zong 150 hong pia nung ei. Lungdam ei. Lungdam ei. Lai sai, lai sai. Lai sai. Innkuan 100 na ciapteh sak vo. Lai sai. Ei, Pu Daniel. Self tun Pu lungdam ei. Mi khat 20 pai 60 na na ciapteh sak. Lai sai, ka lai sai, lungdam ei, Pu Thomas Piangte kiang panin ah. Ko zong mate nupite in a tuam in a, ong kikhon, ong kidong nawn lo ding hi. Bang hiam cih leh, i minam ah khat in ah a nasem khin hi a, Pu Sawm Lian in nasia takin ma ong na pang khin ahih manin ah Pu Sawm Lian mah a kimuang to hi a, hih bangin ah Zogam a ding salphate pen Zomite in a min lo lo ding hi. Tuni in ah salpha i hihna ei koi teng ah hiam, Kawlgam a ding khawng ahih leh bel Kawlte in a min lah ong lo zo lo, ong lo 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 ding ahih ciangin ah, i nuntakna i piak veve i salpha thumte le a dang sagihte ham.